G'awˇ choˬ mehˍ. G'aˇ biˬ ve tuˬ ceˇ mehˍ. Haiˉ flag lo miˇ nyi. Haiˉ flag leh piˇ. Camping te chuˬ leh hk'aw suh pehˍ. Aˬ miˍ htaˇ lo a kuˇ laˬ leh, aˬ miˍ htaˇ lo kuˇ laˬ heˆ. Ngaˬ nuˬ g'a ve naˍ miˬ tehꞈ leh kuˇ. Yaˇ, ngaˬ nyi hk'aˬ htaˇ hk'e leh vaˬ awˬ shu ve awˬ pon dawˇ leh yuˬ te sheh tehꞈ. Yaˇ, ngaˬ lo ciˇ hkawˇ kiˬ yaˇ tawˇ yoˬ e. Tawˇ yoˬ laˬ ngaˬ lo ciˇ hkawˇ kiˬ ve. Yaˇ oˬ, yaˇ, yaˇ maˇ shiˍ leh hk'e maˇ chaw yaˇ miˇ ha leh te tuˬ hk'aˬ lo yiˇ. G'awˇ choˬ, g'awˇ choˬ, mehˬ hk'aˇ kehˬ. Laˇ ngaw laˇ choˬ ngaˬ ve lo. Hpaw tuˉ hk'e tawˍ ve law. Ngaˬ laˬ law. Te chehˇ sheˍ, k'awꞈ te chehˇ sheˍ. Te leh taˇ hawˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ yoˬ. Yaˇ shawˍ vuˬ piˇ leh, ngaˬ choˬ choˬ lo ve shaˉ leh law suhˉ g'a mehˍ. Teˇ lo maˇ gaˬ te leh, kawˉ le paˇ law viˉ chehˇ a tcuhˍ ngaˬ shaˉ leh, k'ai ho e. K'ai ho ceˇ mehˍ. Mehˬ vaˬ hk'aˬ lo gaˇ na. Yaꞈ pehˉ leh, lo kaˬ lo ve tuˬ mehˬ ngaˬ choˬ hpaˇ hpehꞈ leh gaˬ ve ceˇ. Mawˇ shuˍ naˉ ve sheˍ law, mawˇ hk'aˬ ve sheˍ law. Mawˇ choˬ chi hpaˇ lo ciˇ ve laˬ sheˍ. Chi choˬ, chi ve chi hpaˇ saˍ laꞈ htaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ, saˍ laꞈ naˇ taˇ shiˍ, uˉ htaˇ nawˬ yaˇ tuˬ maˇ ka jaw haw mehˍ yawˇ leh, chi tuˬ lo maˇ keu maˇ laˇ jaw mehˍ leh, awˬ peuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ teˇ pawˆ ceˇ. Yaˇ, ngaw laˇ ngaw, shawˍ yuˬ tawˆ ve, hk'a pehˍ la law mehˍ na law kaˬ lo. Yaꞈ pehˉ leh ngaˬ heh chaw hk'a pehˍ mehˍ na lo mawˇ dawˇ tuˬ teˇ chehˇ mehˍ. G'a daꞈ leh ngaˬ choˬ hpaˇ flag headquarters ceˇ. Ngaˬ heh nyi hkeh mehˍ kaˇ laˇ mawˇ miˇ ngaˇ biˬ sheˍ, ngaˇ biˬ haꞈ sheˍ. Ve chaw sha chaw paw mehˉ chi hk'e te maˇ chehˇ maˇ maˇ. Chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ cawˬ ve law, miˬguiˬ cawˬ leh kaˇ laˇ, a ceh hkehˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cawˬ teˇ hpaˍ chi ceh. Lawˬ kaˇ lo gaˬ ve, lawˬ kaˇ lo gaˬ nawˬ mawˇ shuˍ a hk'aˬ na, mawˇ nyi maˇ cawˬ hpehꞈ hk'aw geh ve le. Yaꞈ pehˉ awˬ chaw maˇ cawˬ lo meh la law. Ngaˬ na a pu a piˍ, a pu a piˍ, laˬ gaˇ ve law, tawˇ hk'aˇ kehˬ gaˇ ve law. A pu a piˍ leh law lo, meh nyi meh nyi maˇ la. Ngaˬ naˍ hpawˇ haˉ la te ni ngaˬ fi te mawˬ la. Suhˍ maˇ miˬ ngaˬ haˉ ce shaˍ ma. Saˍ laꞈ maˇ tiˉ saˍ laꞈ. Lawˬ kaˇ lo gaˬ ve, ngaˬ tcuh, ngaˬ paw htaꞈ awˬ chawˇ ca g'a ve teˇ hkeh mehˉ tcuh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve cawˇ law yawˇ geh ngaˇ beꞈ ve hkawˇ ni hkawˇ ni. Maˇ shehˍ chi hpaˇ geh kaˇ ve. A ceh tawˇ hawˬ. Miˬ ceˇ laˇ, yawˇ shawˍ teꞈ law ceˇ laˇ. Ngaˬ tcuh law kaꞈ, hk'aˬ leh a piˍ maˇ mawˬ hehꞈ. A piˍ maˇ mawˬ hehꞈ, a piˍ, a piˍ. Ngaˬ ngaˇ beˬ ve, ngaˇ paw htaꞈ te caˍ viˇ tuˬ law, gaˬ ha leh viˇ tuˬ law, yawˇ nyi hk'e te dawˇ dawˇ cawˇ jaˇ leh, laˇ laˇ, ha leh jaˇ leh ceˇ ngaˬ suhˍ. Hk'aˇ taˇ ma ha leh le le. Laˇ k'awꞈ te ngawˬ chawˇ nehˬ k'oˆ te. Nyi hk'e ka te viˇ yawˇ ha leh jaˇ leh ceˇ law. Naˇ taˇ shiˍ naˇ hkeh leh kuˇ chehˇ laˇ. Laˇ hu teˇ pa ngaw naˇ la teˇ. Awˬ hkiˬ maˇ jaˇ hkeh, a htu a htu naˍ hkeh. Chaw eˬ teˇ ceuˬ maˇ te teˇ ceuˬ nyi ma pawˇ heh la. Ngaˬ vaˬ a htu nyi ma pawˇ naˍ maˇ shiˍ, a meh nyi hkeh taw gaˇ. A htu a hk'aˬ neh cehˇ te maˇ g'a heh leh. K'oˆ hk'e te chehˇ kuˇ heh. Yaˇ pehˉ saˍ laˍ, naˇ htaˇ shiˍ yawˇ ngaˬ pa naˇ biˍ te maˍ yawˇ ngaˬ haꞈ. Ngaˬ haꞈ te maˍ ca lo nawˬ. Te maˍ viˇ hk'aˬ neh a mawˬ k'oˆ ve, beˬ viˇ. Yaˇ pehˉ yawˇ naˇ hkuˇ te ceˇ. Te maˍ viˇ chehˇ ceˇ. Maˇ laˇ maw lawˇ naˍ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hkeh htawˇ chehˇ yaˇ. Yaˇ miˇ haꞈ hpaˍ daꞈ geh ve yoˬ. Yaˇ miˇ haꞈ hpaˍ daꞈ te ve ceˇ. Nyi hk'e te g'a te awˬ ceˇ mehˍ g'a k'oˆ. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve g'a hpaˍ law ceˇ mehˍ. Yaˇ miˇ haꞈ hpaˍ daꞈ geh ve la k'awꞈ hpawˇ yoˬ. I go back. I go back. What? No, you can't go back. A ma te htaˇ maˇ maˇ la law e. Maˇ la yoˬ. Maˇ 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 la. Awˬ cawˬ. Yeˬ g'a law, yawˇ miˬ ka meh jaˇ meh ne te. Yaˇ pehˉ saˍ nawˬ naˍ maˇ taˇ leh k'o, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a nehˬ hiˉ maˇ la. Saˍ laˍ, tiꞈ tiˉ leh shehˍ kaꞈ leh. Yaˇ hk'e te shiˍ shiˍ tuˬ maˇ. Saˍ laˍ bon maˍ ve teˇ htawˇ e li hkawˇ yaˇ miˇ kaꞈ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ chehˇ chehˇ maˇ dawˇ haꞈ law. Saˍ laˍ naˇ htaˇ shiˍ hiˉ tuˬ ve tawˇ hoˆ ve pa maˇ cawˇ nyi taˇ. A miˇ nyi teˇ te tsuhˇ ve laˇ. Dawˇ a zon kaꞈ cawˇ ve laˇ. Te tsuhˇ ve. Maˇ suhˍ meh, ba kiˬ ngaˬ ceˇ meh. Ba kiˬ a ceˇ meh. Maˇ hk'aˬ ve ceˇ. A yehˬ. Awˬ piˍ law nawˬ. Nawˬ viˇ chi ve faˉ e, ngaˬ pun heh maˇ chi aw laˬ. K'oˆ te nawˬ viˇ hiˇ caˇ nehˬ maˍ yehˬ. Ngaˬ awˬ piˍ la heh la mawˇ hk'a ve. G'a viˇ maˇ e. Hkeh mehˇ shaˍ shu hk'aw hkunˍ caˍ ve a oˇ yaˇ. Mehˇ caˍ caˍ ve a, ngaˬ yuˬ shiˍ tuˬ nawˬ. G'a ve caˍ caˇ tuˬ ve dawˇ leh. Ngaˇ beˬ jawˇmawˇ chi mehˍ lawˬ kaˬ lo gaˬ ve. Hk'e ve bawˬ zuhˇ miˬ ka chehˇ kuˬ e law. How come it's not? I don't know. Hpaˇ fehˇ lo kaꞈ mehˍ yaꞈ pehˍ. Cawˬ miˇ ngaˬ yaˇ chaw, chaw tawˇ hk'e ceˇ teˇ peˍ nehˬ. Come on, beautiful lady teˇ hpaˍ. Beautiful lady teˇ hpaˍ. Mehˍ ceˇ, video chaw. Oˇ peˍ hawˬ ngaˬ mawˇ chaˇ. Oˇ chaw hkiˉ awˬ ma suhˍ tehꞈ. Kaꞈ luˉ te leh naˍ naˍ pehˍ pehˍ te chehˇ mehˍ. Ca tawˇ ve haꞈ. A shaˍ hpaˇ hk'oˆ te chehˇ ca tawˇ ve shaˍ. A shaˍ hpaˇ ngaw shuˍ awˬ hkeh hehˉ chehˇ. Te caˇ chehˇ te. Awˬ hkeh hawˉ caˇ leh te chehˇ chehˇ mehˍ. A shu caˇ gaˇ ca caˇ la mehˍ chaw. Lo kaꞈ lo. Mehꞈ jaˇ, mehꞈ jaˇ tuˬ te chehˇ mehˍ. A shaˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ. Hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ ca tawˇ ve teˇ hpaˍ. Hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ mehˍ ngaˬ chehˇ ceˇ g'a viˇ mehˍ, good luck mehˍ. Ngaˬ g'a viˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a g'aw viˇ mehˍ. Blessing g'a viˇ mehˍ. Where'd you find this? Where'd you get it? Where'd you find it? Chehˇ chehˇ la laˬ lo k'o. Ngaˬ liˇ dawˇ maˇ na hk'e te. Thank you. A cawˬ mehˍ, a miˇ ma biˬ jaw e teˇ hpaˍ shiˍ ve leh la biˬ, ca la biˬ chehˇ chehˇ a cawˬ. Saˍ laˍ lehˬ ve leh saˍ laˍ naˇ taˇ shiˍ ve chaw, paw tiˉ naˇ leh paw htaꞈ paw hk'aˇ geh. A ci, a htoˇ te mehˍ. Nawˬ yaˇ lawˬ. Nini, be careful, baby. Ci hk'a tu liˇ use te nawˬ. Everything supply ve. Chi teˇ hpaˍ miˬ te teh chehˇ sheˍ law. Is this barbecue te tawˇ laˬ? Cawˬ jaˇ, cawˬ jaˇ, cawˬ jaˇ. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kaꞈ te piˇ jaˇ law mehˍ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ te teh piˇ jaˇ law. Te nu maˇ heˆ te laˬ nawˬ te g'a ve sheˍ. Everything sawˍ cawˬ lo lu caˇ laˇ hk'awꞈ sawˍ pehˍ leh naˍ. Te leh naˍ. Saˍ laˍ lu teˇ hpaˍ toˆ ve, htawˇ leh toˆ ve ceˇ la heh k'o sheˍ. Maˇ laˇ jawˬ lu la heˍ toˆ ve ceˇ la teˇ peˍ le. A neˇ, ca viˇ laˇ. Ngaˬ miˬ te te ve. A miˬ te le la lo htaˇ leh ve chehˇ yuˬ la ve te ngaˬ k'oˆ leh, k'oˆ leh shiˍ ve hiˉ teˇ ca te giˇ teˇ ce. Saˍ laˍ liˇ tawˇ te. Te naˍ liꞈ hpaˇ. Ha leh caˇ sheˍ saˍ laˍ liˇ ha la heˆ. Saˍ laˍ liˇ ce la gaˇ leh ca shiˍ giˇ teˇ sheh g'aˇ ve, daˇ htaˇ sheˍ liˇ cawˬ hiˉ pehˍ na ma. G'a viˇ mehˍ. Awˬ bon viˇ mehˍ, g'a viˇ mehˍ. Yaˇ awˬ k'o co, co g'awˇ shawˍ pehˍ heˆ. Naˍ liˇ naˍ jaˇ ve miˬ nyi chi kehˬ miˬ nyi shawˍ doˇ yaꞈ. A htoˇ le lo. Chaw ngaˬ ve naˍ ma naˍ te chehˇ, yawˇ kuˉ i cawˇ chehˇ la ngaˬ chaw yawˇ hkawˇ te chehˇ naˍ. Chi hk'e te liˇ yawˇ te gaˇ leh te tuˬ mehˍ. Ngaˬ te gaˇ jaˇ leh te tuˬ. Neˬ te shuˍ ca caˇ gaˇ leh te gaˇ leh te tuˬ. Shu te g'uˇ sheˍ ve awˬ viˉ ma naˍ ma teˇ hkawehꞈ kiˬ leh, awˬ chiˇ yaꞈ nyi lo a ve nyi mvuhˇ sheh mvuhˇ taˍ haˍ sheˍ naˉ g'aw miˇ teˇ hpaˍ. Maˇ ca te le, shu baˬ hk'aˉ leh te le. Nawˬ te heh. Naˆ iˍ te pa toˇ htaˇ. Oˬ, cawˇ chehˇ la, nawˬ hk'e te te. Piˇ ca piˇ ca. Chi teˇ hpaˍ hpehˇ jaˇ mehˍ, ca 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 taw viˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hospitality te provide te teˇ hpaˍ. Piˇ jaˇ chi teˇ hpaˍ. Ha pehˇ ha k'ai jaˇ. Yaˇ jaˇ. Yaˇ. Naˬ caˇ ma taꞈ kaˉ te. A ma te hteˇ k'aw tcuhˉ lo teˇ pawˆ. Ok, chaw meuˇ meh htaꞈ meh tiˉ naˍ. Caˇ tuˬ te ve suh law mehˍ law kaˇ lo gaˇ leh. Chaw ngawˬ, chaw ngawˬ tuˬ. Cawˇ jaˇ lawˬ, awˬ hoˉ maˇ g'a te g'uˇ la leh awˬ ceˇ g'a leh hk'a te suh tuˬ lo. Awˬ tcuhˉ nu, caˇ e kuˬ kiˇ, kiˇ miˇ meh k'aw laˇ kuiˬ k'awꞈ caˇ ve. Gawˇ le teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ nu teˇ hpaˍ, teˇ kiˇ chehˇ ceˇ cawˬ ngawˬ. Awˬ kehˬ hawˉ ceˇ mehˍ, mehˍ le ma cawˬ ngawˬ. Mehˍ tiˉ naˍ ma mehˍ le ma saˍ laˍ ma. Oˇ ceˇ ngaˇ ceˇ. Awˬ ceˇ hkawˇ heh law ceˇ a. Ceˇ le ma tcuhˉ ma mehˍ haw. Pawˇ jaˇ law mehˍ, mehˍ htaꞈ nawˬ ve pawˇ ha law mehˍ. Yaˇ, yaˇ. Na ceˇ hkawˇ hk'e te. Miˇ ke miˇ ke heˆ. Nawˬ hui le awˬ hpaˍ suhˍ taˇ g'a chehˇ shaˍ laˬ hk'a pehꞈ le. Spicy taˇ g'a yaˇ la ve. Not too much. Too much maˇ hk'a hk'a. Taˇ te lo nawˬ te shaˍ ve law law. Spicy maˇ caˇ la ve. Spicy caˇ la ve. Mehˍ htaꞈ cawˬ teˇ kiˇ jiˇ taˍ piˇ a mawˬ chi ve law. Hk'e te. Teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ lawˇ caˇ ve tuˬ te ceˇ. Tiˉ naˍ cawˬ ngaˬ maˇ heˆ, teˇ hk'aˇ teˇ lawˇ caˇ ve tawˇ ceˇ. Teˇ hk'aˇ teˇ lawˇ caˇ ve tuˬ hawˉ chehˇ ceˇ mehˍ cawˬ ngaˬ mehˍ. Maˇ jaˇ law mehˍ. Maˇ mehˍ le. Maˇ mehˍ, choˬ hawˉ, choˬ hawˉ te mehˍ. Yaˇ, chi nyi ve law. Yaˇ. Leh chehˇ yaw chi ve a ceh leh chehˇ. Maˇ gawˬ. A yiˍ speaker maˇ yuˬ ve law mehˍ, mehˍ na hk'a pawˍ na hk'a yuˬ ve k'o. YouTube ve yaˇ suhˉ kuˬ YouTube, suhˉ kuˬ YouTube. Na ngawˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ na ngawˬ na. Oˇ mehˍ htaꞈ nawˇ g'a ve leh ngaˬ tuˬ na lo ngawˬ, na lo ngawˬ. Pawˇ jaˇ law mehˍ, awˬ pawˇ ha law mehˍ. Ngaˬ teˇ nawˇ g'a ve. A ca mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ ceuˬ k'awꞈ te chehˇ ceˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Look at that chicken wings, fawˍ caˇ leh te ceˇ mehˍ. Chi teˇ awˬ chi teˇ hpaˍ. Iron Chef ma viˇ ceh. Awˬ htaꞈ lo Iron Chef ma te viˇ laˬ yaw law chi teˇ a. Ngaˬ oˇ kaꞈ bawˬ yaꞈ pehˍ leh ngaˬ hpehꞈ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ hpuˉ miˬ chehˇ a mehˍ ve caˇ tehꞈ. Mehˍ ve caˇ leh tehꞈ. Htaˇ lo te ngawˬ a mawˬ shu maˇ laiˬ tiˍ tuˬ e. Shu maˇ laiˬ te hkawˇ te ngawˬ tuˬ e. Hk'e te te ngawˬ leh mehˬ ve g'a g'a k'awꞈ te caˍ ve leh. Ngaˬ maˇ cawˬ cawˬ. Hkunˍ lawˬ ngaˬ teˇ maˬ awˬ hkunˍ mehˇ caˇ maˇ ve a. Awˬ liˇ behˬ. Yaˇ te nehˉ taˍ laꞈ emergency peuˬ. A ciˉ awˬ teˇ ceuˬ tiꞈ pehˍ teˇ pawˆ chi teˇ ceuˬ tiꞈ ceh mehˍ. Ngaˬ hehˉ ca ceh law, ngaˬ hehˉ caˇ ngawˬ tehꞈ. She's so comfortable, she's so warm. Yeah. Yaˇ mehˍ shaˍ chu ki mehˍ shaˍ chu maˇ ki tuˬ e law mehˍ. Naˇ saˍ laˍ teˇ hpaˍ mehˇ miˬ leh, la oˇ te leh la yi dawˇ chehˇ ce. Hk'e te chaw ngaˇ beˬ ki laˬ heh mawˬ ngaˇ, ngaˇ g'aꞈ g'aw tuˬ yaˇ oˬ. All the way to 58 ce. A meh ca ngawˬ maˇ g'a meh meh 70 meh laˬ. A 58 hk'e taw g'a ce. Nyi law meh yoˬ chi teˇ hpaˍ ca te kiˬ hehˉ law. Neˇ lehˬ nawˇ cehˇ la la. K'o leh g'aw hawˉ leh pehˬ ce meh. Oˇ, lawˬ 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 naˉ taˇ te, yaˇ miˇ taˇ te. Lawˬ te tuˬ la mehˍ ngaˬ ceuˬ. A ve anˇ chehˇ faˍ ce, anˇ chehˇ faˍ meh neˇ le kilo kaꞈ ve haˉ te ve ngaˬ ceuˬ suhˍ tawˇ pehˍ ve. Oˇ, mehˬ jaˇ heˆ ce ca ngaˬ ceuˬ. Meh htaꞈ oˬ, iˉ ve y tiꞈ te leh ngaˬ yaˇ kiˇ laˬ ve yoˬ ve maˍ caˇ leh ve. Bon nehˬ y tiꞈ te meh. Oˇ ve hpaˍ hpaˇ yaˇ nehˬ liˇ a ceh gaˬ kiˬ ve. Ngaˬ neˇ caˇ law, ngaˬ caˇ maˇ g'a ve hpeꞈ. Hpaˍ hpaˇ yaˇ nehˬ a ceh kiˬ. Hpaˍ hpaˇ yaˇ kiˬ leh law e shaˍ mehˍ caˇ tuˬ. Zuˇ neˇ chi ve hkawˇ g'aˇ leh law mehˍ. A moˍ baˆ g'a laˇ tuˬ ve a nyi. Awˬ miˇ lehˬ ve baˆ pehˬ laˬ haˉ mehˍ ve. Chi teˇ g'aˇ taˇ suˍ, taˇ suˍ te ve chi ma taˇ suˍ ma mehˍ. This one taˇ suˍ. Mehˬ jaˇ mehˍ. อร่อย อร่อย อร่อยมาก Neˇ htaiˇ teˇ hpaˍ te kehˬ kaꞈ mehˬ gaˇ gaˇ hpehꞈ. Pawˇ lehˬ taˇ suˍ ca ngaw ce mehˍ. Awˬ cawˬ chi hpaˇ tuˬ te ceh naˍ. Restaurant te tuˬ yoˬ. Oˇ ve nawˬ teˇ chaw leh maˇ hkawˇ laˬ ve a. Maˇ hkawˇ baˬ e. A naˆ yuˬ viˉ laˇ meh htaꞈ. Maˇ hkeh heh chiˇ, chi chi chi. Chi paw le awˬ chi tiꞈ chehˇ law. Mehˬ tuˬ law mehˍ, mehˬ tuˬ law. Shu yaˇ tawˇ ceˇ a mawˬ maˇ caˇ maˇ caˇ ceˇ paw le mehˍ le tehꞈ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ moˍ naˍ awˬ chi tiꞈ chehˇ teˇ hpaˍ. Hk'awꞈ hk'aˇ awˬ chi tiꞈ chehˇ. A leh pehˬ nuˇ nehˇ leh hpi nu nehˬ geh ve ma. Yawˇ ve awˬ kaꞈ shaˍ shaˍ mehˍ g'awˇ lo. Cawˇ caˇ law. Pastor. Shu te laˬ heˆ laˇ. Shu giˉ laˬ heˆ laˇ. Oˬ, cawˇ caˇ. Chi baˬ laˬ ce. Chi baˬ laˬ. Naˉ maˇ taˍ laˬ yoˬ. Iˉ ve ice cream hko te caˇ tuˬ ce. Caˇ g'uˇ. Ice cream teˇ pawˆ te leh. A ce, chi a suh leh pon naˆ hkanˇ laˬ law leh k'o ce. Ca yuˬ piˇ htaˇ meh htaꞈ shu awˬ meh ce awˬ ce. Ca piˇ htaˇ. Nawˬ ha caˇ iˍ viˇ uˉ ceh mehˍ law e. Suhˍ ve awˬ to daꞈ jaˇ leh suhˍ yaˇ hk'a k'oˆ ve yoˬ. A leh maˇ cawˬ la leh. Iˉ ve meh hawˇ teˇ geh ki laˬ heˆ. Eˬ, hk'e te meh a. Maˇ nuˇ naˉ ve meh hawˇ. A shu po le ceh mo li mo e hkawehˇ te le weh. Nawˬ hk'aw leh piˇ, nawˬ biˇ leh piˇ, po li ha nawˬ te te. Maˇ hpehˇ ca yuˬ piˇ a teˇ pawˆ leh ngaˬ yaˇ. Ngaˬ ca meh. Te ca a ceh meh law kaˇ lo. Saˍ nuˇ saˍ. Kaˉ kuˇ leh laˬ saˍ nawˬ. Kaˉ kuˇ ve naˉ oˬ. Ngaˬ ca. Yawˇ tehꞈ nuˇ saˍ te ceh, ngaˬ tehꞈ g'aˇ saˍ te ceh. Yaꞈ pehˉ ngaˬ hehˉ. Yuˬ zuhꞈ jaˇ leh. Hkawˇ tehꞈ maˇ la law chi lo. What is it? A htoꞈ le, tsunami. Oh, I like that. A miˬ haˍ caˇ meh laˬ suhˉ miˬ haˍ laˬ ngaˬ caˇ. Yaˇ laˬ la, a miˬ haˍ laˬ nyi a chi caˇ. Dawˇ nyi maˇ dawˇ nawˇ hpehꞈ. Caˇ ve. Tsunami ce, tornado iˉ te ma. Tornado ro iˉ te. Cawˬ laˬ. Katrina. Katrina ro e. Mawˇ zi mawˇ li la heˍ awˬ chaw meh yuˬ meh law. Hk'aˬ gaˬ le, jawˇmawˇ mawˇ. A htoꞈ awˬ ciˉ le. Spicy chicken wing. A, ngaˬ recipe yehˇ nyi. Shu recipe hk'aw hk'aw laˬ leh nyi. Eˬ, ka miˇ mehˍ. Yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ jaˇ mehˍ. Yaˇ lawˬ kaˇ lo ca zuhꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ pehˉ ngaˬ la ngaˬ shu a zuhꞈ hk'aw bon e hehnˇ jaˇ ve naˬ ngaˬ caˉ naˍ laˬ k'o. Oˇ ve a nyi le. Mehˬ baˬ maˇ uˉ g'aˇ laˬ mehˬ baˬ oˬ. Tawˇ ve YouTube g'a chehˇ laˬ ve. A jeˬ nawˬ ve cell phone hkawˇ te maˇ shu ve maˇ shu te. Mehˬ naˍ hk'aˇ tawˇ ve. Leh nyi nawˬ a. Mehˬ hk'aˇ kehˬ. Hk'e te ve, iˉ paˇ iˉ paˇ tawˇ ve, saˍ laˍ ma iˉ paˇ. Mawˇ miˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, naˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ htawˇ ve yaˇ. Saˍ laꞈ teˇ pa chehˇ kaꞈ. Paw liˇ a, k'o, tawˇ ve pa taw. Saˍ laꞈ k'awꞈ law hpehꞈ ce mehˍ ce yawˇ. Oˇ ve saˍ piˍ law. Paw teˇ pehˇ te nyiˇ ce shehˉ ce hpehꞈ g'a maˇ g'a gaˇ. Yaˇ, yaˇ. Laiˉ ca laiˉ ca la leh teˇ geh teˇ geh te leh awˬ chawˇ te g'aˇ ce. Awˬ lawn teˇ ceuˬ k'awꞈ yaˇ mehˍ kaˇ laˇ mvuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh te leh g'a haˉ ce. A leh jaˇ leh, hk'a shuˍ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ lo a, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ zuhꞈ kiˇ teˇ hpaˍ chi teˇ chi cawˬ ve hk'a peu-eˬ, hk'aˬ nehˉ ca hpuˇ maˇ piˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ hk'aˬ piˇ hk'aˬ law hk'aˬ nehˉ tuˬ ve laˬ ce law. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ hk'a leh jaˇ mehˍ. Nawˬ heh piˇ laˬ soˇ laˬ ce kehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'a pehˉ vaˇ naˍ piˇ. Yawˇ saˍ lo, lehˬ piˇ saˍ lo, bon laiˉ, lehˬ piˇ nawˬ oˇ ve teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ. Teˇ mehˍ co, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo pa naˆ ca peꞈ ce, awˬ lawn teˇ pawˆ hpehꞈ a mehˍ. A lo Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve, awˬ naˍ awˬ taw e leh, chi caˉ maˍ e leh naˉ lo, kehˬ lo chehˇ laˬ leh, awˬ piˍ sho liˇ kehˬ kawˇ haˉ peꞈ ce yaˇ miˬ a te leh, vaˇ saˍ lo a piˍ caˇ tuˬ law, hk'a peu-eˬ chaw yawˇ e lawˇ kiˇ law chaw yawˇ e leh yaˇ miˇ yaˇ nehˇ la g'a te law daꞈ jaˇ. G'a ve leh cawˇ yoˬ. Yaˇ yaˇ, bon gaˬ law daꞈ leh, saˍ laꞈ bon laˇ hehꞈ. Ngaˬ awˬ pon awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Leh ngaˇ peu-eˬ ce, maˇ awˬ ve teˇ cawˇ yehˬ hk'aw chehˇ leh ngaˇ ca peu-eˬ ce teˇ cawˬ maˇ te yaw. Teˇ pawˆ la leh tuˬ teˇ te oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ te lawˬ. Mawˬ tuˬ leh laˇ tiˉ te naˍ hk'aˉ la leh teˇ te awˬ chawˇ te daꞈ te k'o, ngaˇ peu-eˬ ce leh hk'e te, vaˇ saˍ liˇ piˍ caˇ te leh ce te yoˬ. Yaˇ mehˍ ha leh, te te leh shiˍ yaˇ te leh leh G'uiˬsha awˬ bon hk'a pehꞈ vaˇ naˍ ve. Bon yaˇ saˍ laꞈ. Awˬ mehˍ. Hawˉ paw le vaˬ naˆ naˍ, paw le vaˬ te mehˍ ha. Yaˇ. Saˍ laꞈ htaˇ, uˉ htaˇ saˍ laꞈ htaˇ-oˬ, a yiˍ na hpaˇ yaˇ pehˍ a cehˬ hkehˉ law maˇ hkawˇ te maˇ ha. Yaˇ yaˇ. Kuiˉ htaˇ na saˍ laꞈ htaˇ-oˬ. Yaˇ nyi liˇ yawˇ yaˇ mehˍ, pehˇ shiˍ chehˇ ce. Yaˇ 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 yaˇ. Ngaˬ ve paw nyi a liˇ yawˇ viˇ caˍ maˇ yawˇ. Yawˇ ngaˬ ve paw nyi a liˇ yawˇ viˇ caˍ yawˇ. Ngaˬ ve paw nyi a. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, naˆ hinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, tawˇ geh pa naˆ beˬ ha leh, ca ce ngaˬ chi teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ yaˇ miˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ ve jawˇmawˇ maˬ chehˇ kaꞈ, ngaˬ ve jawˇmawˇ maˬ k'oˆ yawˇ chehˇ laˬ-oˬ vaˇ. Jawˇmawˇ teˇ ca leh g'a ha leh kaꞈ. Hk'oˆ te ngaˬ ve jawˇmawˇ maˬ laˇ k'awꞈ pehˉ laˬ leh miˬ e a teˇ te. Jawˇmawˇ te ngaˬ cawˬ bling bling bling. Maˇ hpehꞈ jaˇ mehˍ. Hpaw hpeˇ cawˬ mehˍ nawˬ suhˍ. We have a new one too. Awˬ meh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ piˍ jaˇ law mehˍ, dawˇ shiˍ piˍ jaˇ law, chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ gaˬ ve yaˇ law heˆ. Yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ. Yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ g'aˇ nawˇ mehˍ. Hehˉ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ yaw mawˬ cawˇ. Taˍ laˇ shaˍ. Eˬ, a nyi. Naˍ shaˍ ca chehˇ ceˇ ma. A mawˬ dawˇ nawˇ tuˬ la ceˇ k'oˆ ve. Teˇ htuˉ pun ve caˍ caˇ piˇ tuˬ mehˍ law leh. Teˇ htuˉ pun ve law caˍ caˇ piˇ tuˬ mehˍ law ve k'o. Yaˇ yaˇ yaˇ. Biˇ sheˍ hk'aˉ heˆ-oˬ. Mehˉ hkuˇ law. Mehˍ tiˉ na ha leh, chi hk'e te ve. A lot of feet ve. A lot of thigh. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te ve. Awˬ chawˇ mehˍ, awˬ chawˇ maˇ jaˇ la mehˍ chi. Hk'a lo chi lo caˇ tuˬ dawˇ tuˬ te caꞈ te taw piˇ jaˇ la mehˍ. Okay, ready, we're ready. Naˍ htaˇ teˇ mehˍ ne-oˬ. Have all the rice? Yeah. Oh, choˬ hpoˆ maˇ cawˬ law mehˍ htaˇ-oˬ. Oh, this way. Yeah, this way. This side. Yeah, your side. This is my rice. Put it here? Yeah. Go ahead. Ca chi mehˍ ne teˇ hpaˍ-oˬ. Can't surrender laˬ k'oˆ le. Surrounded. Hi-oˬ. Hucha is gonna, you gotta go like this. Gotta bend down. Mehˍ htaˇ, mvuhˇ heˆ ngaˬ miˬ hkawˇ caˬ chi, nawˬ htawˇ heˆ, htawˇ piˇ ve suhˍ ce. Okay. Chi ngaw chaw mehˍ, hk'e te puiˉ mehˍ, chi ngaw mehˍ chi. Law mehˍ, hk'e te yoˬ leh, ca mehˍ. Bless you, bless you. Teˇ hpu hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hiˉ awˬ piˇ leh leh ngaˬ heh, awˬ nyi tiˍ laˬ chi ve teˇ nyi ha te leh G'uiˬsha nawˬ shehˍ yuˬ ha shaˍ leh yaˇ pehˍ a taˇ jaˇ chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ heh teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ taˇ leh leh, nyi ma liˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh a puˉ laˇ leh yaˇ pehˍ a cawˬ nawˬ teˇ geh a ha lehˬ a kaꞈ awˬ chawˇ paˉ te daꞈ leh nawˬ naˍ viˉ laˬ ce yehˬ kaꞈ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ heh g'uˇ suhˍ lo gu teh laˬ leh maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ caˇ sheˍ htaˇ nawˬ ve awˬ bon hk'a pehˉ vaˇ chiˇ mvuh ce yaˇ. Yawˇ heh haꞈ pehnˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ma liˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ heh haꞈ te caꞈ te taw leh taˇ caꞈ chehˇ ce. Laˇ k'awꞈ teˇ maˇ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ kaꞈ le le awˬ hk'oˆ lo liˇ a chehˇ sha cawˇ sha ha leh dawˇ sha ce nawˬ geh lo cawˇ ce awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehꞈ vaˇ k'awꞈ caˍ leh k'awꞈ naꞈ viˇ leh, yawˇ hehˉ teˇ yehˬ kaꞈ le le awˬ hk'oˆ lo kanˉ hk'aˇ gu laˬ ce loˍ chehˇ sheˍ ce, maˇ te biˇ sheˍ ce, maˇ te hawˉ sheˍ ce teˇ hpaˍ liˇ a mvuhˇ naw ma g'aˇ miˬ hpaw leh awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehꞈ vaˇ k'awꞈ caˍ leh k'awꞈ naꞈ viˇ sheˍ. Caˇ tuˬ chi ve ha daꞈ kehˬ a leh ngaˬ hehˉ awˬ pon liˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ awˬ suhˍ kawˆ g'a leh, chi teˇ pawˆ ngaˬ hehˉ ha leh a kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˉ ca te daꞈ leh leh teˇ geh a ngaˇ caꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve bon hkawˇ shiˍ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon g'a lawˬ daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ kaꞈ sheh kaꞈ leh awˬ bon naꞈ sheˍ. Yaꞈ pehˍ zuhˆ kehˬ g'aˇ cehˇ kehˬ awˬ hk'aw lo liˇ G'uiˬsha nawˬ ha sha leh shiˍ kaꞈ sheh kaꞈ leh awˬ bon naꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve bon chiˇ mvuh chi awˬ hk'aw lo teˇ geh a ha yuˬ leh caˇ ce yaˇ oˬ. Amen. Amen. Caˇ ve mehˍ. Awˬ chaw yaꞈ pehˍ lawˇ kaˉ lo caˇ chehˇ mehˍ ngaˬ hehˉ. Lawˇ kaˉ lo caˇ chehˇ mehˍ. Awˬ chaw, chaw ngawˉ mehˍ awˬ chi chaw pawehˇ cawˬ mehˍ. Yawˇ caˇ la mehˍ. Hk'e te nawˬ cawˇ ngaˬ kiˬ a. Miˬ yaꞈ pehˍ leh Friday night, saˍ laꞈ shehˍ g'aˇ htaˇ mvuhˇ miˬ lo ve la leh, yawˇ ve laˇ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ suhˍ lo ngaˇ beˬ kiˇ lo la leh, awˬ chawˇ te daꞈ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ tuˬ leh, awˬ chiˇ awˬ caˇ leh tawˆ kehˬ. Paw hk'aˇ kehˬ tawˆ ve, paw hk'aˇ kehˬ oˬ. Yaˇ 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 yaˇ. Yaˇ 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 yaˇ. Paw vaˇ tawˆ ve, paw vaˇ oˬ. Yaˇ pehˉ cuˬ lo, kaˉ lo chaw baˆ saˍ laꞈ taˍ te, kiˇ tuˬ ve maˇ tuˬ, kiˇ leh, kiˇ tuˬ ve, Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tawˆ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Tawˆ ve nawˬ, hk'aˬ gaˇ nawˬ. Lawˇ kaˉ lo, lawˇ kaˉ lo, lawˇ kaˉ lo, lawˇ kaˉ lo caꞈ caˇ tuˬ. Chi maˇ jaˇ maˬ loˬ, chi a ceh g'a maˇ caˇ peuˬ tuˬ laˬ ne oˬ. Jaˇ bvuhꞈ laˇ sawˉ caˇ jaˇ ce. Sawˉ caˇ. Saˍ laꞈ le ve hehˉ teˇ hpaˍ. Tawˇ ve le. Yaˇ pehˉ ceuˬ ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˇ ca peꞈ ha leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ cawˬ ca giˇ leh, cawˬ geh awˬ hk'oˆ caˇ leh ha leh a kaꞈ, mawˇ caˇ teˇ hpaˍ, caˇ laˇ mehˍ cawˬ geh Htaiˇ mvuhˇ miˬ jeˇ, Maˍ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ jeˇ, teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw hk'e naˇ ve saˍ laꞈ maˍ k'o jeˇ, cawˬ geh caˇ laˇ mehˍ yaˇ pehˉ leh mvuhˇ jaˇ mehˍ. Mehˉ lawˇ a miˬ awˬ caˇ dawˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ caˇ. Ngaˬ chi maˇ jaˇ laˇ. Saˍ laꞈ naˆ htaˇ si ve chaw chi kiˬ e ce. Yaˇ yaˇ. Ngaˬ mehˍ teˇ pawˆ leh. Naˬ lo ngaˇ beˬ yoˬ. Ngaˇ beˬ laˬ. G'a ve nawˬ pawˆ lehˬ. Pawˆ lehˬ, suhˍ caˇ suhˍ dawˬ peˬ mehˍ. Pehˇ pawˆ lo k'ai mehˍ, a miˬ pawˆ lo. A viˉ ma oˬ. Teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ te tehꞈ viˉ laˬ laˇ, a shu hk'aˬ miˬ gaˇ miˬ ve te. Te tehꞈ viˉ laˇ laˇ mehˍ vaˬ oˬ. A ma a meh laˬ te tehꞈ zuhꞈ law. Taˇ te, taˇ te a meh ca. Caˇ peˬ laˬ meh naˇ hkaˇ oˬ. Hpehꞈ oˬ. Ngaˬ heh caˇ peˬ leh chi hkehˉ chaw caˇ ve tuˬ k'awꞈ tehꞈ ve ceh te mawˬ k'aw la law ceˇ. Hpehꞈ jaˇ shiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ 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 a pehꞈ caˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le la shiˍ geh lo ceˇ mehˍ, chi ngaˇ beˬ lo shiˍ ve la ceˇ mehˍ. Saˍ laˍ laˍ viˉ leh saˍ laˍ daˇ taˇ suh leh saˍ laˍ pu laˇ. A yiˍ taˇ te ngaˬ yaˇ oˬ chehˇ ceˇ. Chehˇ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ a miˬ ceh viˉ ceˇ ngaˬ. A pu chehˇ ka taˇ, a pu chehˇ ka taˇ yuˬ ka taˇ. Laꞈ chaw pu chehˇ. A neˇ miˬ hkawˇ caꞈ chiˇ leh choˬ miˬ la ve heh yaˇ miˇ sheˍ la. Hk'e te nawˬ teˇ kaꞈ k'ai hkiˬ maˇ nuˇ te heh. Mvuhˇ teˇ zuhꞈ miˬ guiˬ jaˇ mehˍ zuhꞈ zaˇ gaˬ zuhꞈ a. Nyi iˉ ve, a miˬ ceh a miˬ te mehˉ haw e maˇ chiˇ aw e. Iˉ ve, a miˬ yaˇ leh chehˇ sheˍ law. Kehˉ naꞈ kehˉ hkawꞈ. Haˉ. Chaw ceˇ sheˍ. Mehˍ tiˉ na k'oˆ. Nyi kaˇ maˇ dawˇ g'a ceh g'a ceh law. K'awꞈ yehˇ k'awꞈ yehˇ g'a maˇ tuˬ haw ce. A miˬ yehˇ law. K'ai lo nawˬ nawˬ pu chiˇ oˬ. A htaˇ yoˬ nawˬ pu chiˇ k'ai yoˬ. Yaˇ, chi nuˇ k'oˆ hk'aˬ yoˬ na. Saˍ laˍ chiˇ viˉ k'oˆ maˇ na te. K'ai htaˇ yoˬ law. K'ai htaˇ lo go sit over there, nawˬ ngaˬ taˇ shu sha law. Oˇ, teˇ pawˆ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ ceh mehˍ. K'ai htaˇ yoˬ, let's go over there. Aˬ mehˍ, chi law kaˬ lo. A miˬ ceh leh chehˇ ceh mehˍ. A miˬ ceh leh heh ceh law kaˬ lo. Mawˇ haw shaˉ a nu leh, a miˬ shaˉ a nu chehˇ ceh. Ngaˬ chaw yaꞈ pehˉ ngaˬ heh nyi hk'e te chehˇ. No, it's not that. I know myself. Pray for me and myself. What's the last one? Oh, no, no, Hello, teˇ pawˆ la. Action. Action! Cawˬ chehˇ ngaˬ daꞈ mehˍ leh. Okay, we're ready. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ te yoˬ. Ngaˬ awˬ paˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ k'o, aˬ kiˍ teˇ g'aˇ hpfuhˇ cawˬ daꞈ hk'a gaˬ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh awˬ gaˬ yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, nawˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ. Aˬ kiˍ g'a hpuˇ ve chaw kaꞈ, ngaˬ hpuˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ geh ngaˬ g'a k'ai chehˇ k'o, teˇ chi dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ pa. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ chehˇ k'o, hpehꞈ bawˬ tuˬ te yoˬ. Ngaˬ awˬ paˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ k'o, aˬ kiˍ teˇ g'aˇ hpuˇ cawˬ daꞈ hk'a gaˬ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hpfuhˇ awˬ gaˬ yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, nawˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ. Aˬ kiˍ g'a hpuˇ ve chaw kaꞈ, ngaˬ hpuˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve teˇ geh ngaˬ g'a k'ai chehˇ k'o, teˇ chi dawˇ hk'e tuˬ maˇ loˍ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ pa. Aˬ kiˍ g'a hpuˇ ve chaw kaꞈ, ngaˬ hpuˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve teˇ geh ngaˬ g'a k'ai chehˇ k'o, teˇ chi dawˇ hk'e tuˬ maˇ loˍ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ pa. Ngaˬ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ pa. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a hk'oˆ yaˇ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ shiˍ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a hk'oˆ yaˇ laˇ htaˇ, g'a hk'oˆ yaˇ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ shiˍ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ chiˇ mvuh ve, ngaˬ chiˇ mvuh ve, ngaˬ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ chiˇ mvuh, ngaˬ chiˇ mvuh ve, ngaˬ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a hk'oˆ yaˇ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'a hk'oˆ yaˇ laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ chiˇ mvuh ve, ngaˬ chiˇ mvuh ve, ngaˬ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ chiˇ mvuh ve, ngaˬ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yaˇ ve saˍ laˍ nuˉ shehˍ g'aˇ htaˇ mvuhˇ miˬ loˍ la leh, Chaw lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chaw a viˉ a naˉ paw le meh le shaˍ paˍ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ yaˇ pehˉ chaw lo G'uiˬsha bon pa taw awˬ chawˇ g'a te daꞈ sheˍ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, liꞈ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ hk'a taw leh laˬ. Teˇ g'aˇ maˍ kuˉ le tehꞈ ngaˬ kuˉ ve meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh yaꞈ pehˉ liˇ shaˍ teˇ hpaˍ geh tehꞈ, lawˬ kaˉ lo tehꞈ ngaˇ biˬ kiˇ g'a geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yuˬ daꞈ tuˬ maˍ kuˉ leh liꞈ hkawˇ a taˍ peꞈ kiˇ chi ve lehˬ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ awˬ k'awꞈ piˇ leh yawˇ a nyi heˆ a shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ leh gaˬ pa taw, a nyi heˆ teˇ pawˆ tehꞈ g'a hk'aˬ lo g'a chehˇ le g'a hk'a geh, nehˬ geh teˇ hk'a geh g'a kiˇ leh a chawˇ g'a te na g'uˇ g'a te leh, G'uiˬsha yawˇ chi a leh kaˇ lo a nyi heˆ maˇ paw maˇ kiˇ shiˍ lo a, awˬ hk'aˇ g'uˇ leh plan te laˬ heh pa taw a nyi heˆ nehˬ geh g'a te chehˇ leh, liꞈ hpu hk'aw cawˇ lo a heˆ k'o, hk'a pehꞈ nuˇ hkawˇ ve te laˬ ceˇ baˬ few are chosen hk'e pa taw a nyi heˆ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chosen te laˬ heh yaˇ liˇ yuˬ laˬ heh yaˇ hk'e pa taw, teˇ g'aˇ le le a cuˇ caˇ leh a nyi heˆ awˬ g'aˇ shaˍ k'oˆ ve te cawˬ liˇ hk'e te leh cuˇ caˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ te kaꞈ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh, yawˇ chi a nyi heˆ te g'a te teˇ g'aˇ le le bon lawˬ daꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le, g'a hpuˇ daꞈ heˆ leh choˬ lo kanˉ meuˇ la leh, ngaˬ heˆ teˇ hpaˍ ha leh maˇ pehꞈ leh gaˬ ha leh a sheˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te liꞈ hpu hiˉ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le leh, nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh yonˍ leh teꞈ chehˇ chehˇ yaˇ leh hk'e pa taw leh ngaˬ liꞈ hpu awˬ taw nehˬ a hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ cawˇ jaˇ heˆ leh nawˬ heˆ maˍ sheˍ liˇ leh, oˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ ma shiˍ hk'e kaˇ laˇ ve awˬ greater is he who is within us than who is in the world ce leh, a nyi liꞈ hpu hiˉ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi nyi ma hk'aw chehˇ ve sheˍ ce leh, miˬguiˬ k'o a chehˇ sheˍ mehˍ ce, miˬguiˬ k'o a chehˇ sheˍ awˬ miˬguiˬ ve a lawˬ taˇ pehˍ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ chehˇ leh hk'e liˇ a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ awˬ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ ha hpu k'oˆ chehˇ leh daꞈ kehˬ sheˍ a hpu nawˬ leh ngaˬ teˇ g'aˇ le le liꞈ hpu hiˉ te pa taw leh, a nyi heˆ teˇ g'aˇ le le geh chehˇ ve yaˇ oˬ leh hk'e te, hk'aˬ yiˇ maˇ yiˇ liˇ a mehˍ heh te leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh gaˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh taꞈ yiˇ yawˇ yaˇ gaˇ nyi ma cawˬ ve yaˇ oˬ leh teˇ g'aˇ le a peuˬ jaˇ. Chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, yaꞈ pehˉ teˇ pawˆ liˇ tcuh daꞈ kehˬ sheˍ awˬ ti nehˬ hk'e te teˇ geh haw la leh, teˇ geh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, teˇ geh g'a giˇ sheˍ leh, G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ maˇ maˇ. Hk'e te ngaˬ heˆ liˇ nehˬ hk'e te g'a te tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ leh k'oˆ maˍ leh, hk'e te G'uiˬsha bon pa taw mehˆ a ciˉ tcuhˍ yawˇ k'oˆ te ve liꞈ hpu awˬ taw tehˇ a, hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ dawˇ nawˇ sheˍ a, with God all things are possible ve na ve, hk'e te a htoꞈ te liˇ mehˆ teˇ ceuˬ ve ngaˬ heˆ a mi te ni ngaˬ heˆ leh mawˬ yuˬ leh celebration te liˇ bon hk'a hpawˇ chi hpawˇ ve liˇ saˍ laˍ teˇ hpaˍ liˇ teˇ htawˇ teˇ g'aˇ na hk'e te la leh, awˬ g'aˇ pehˍ leh na hk'e te te leh mehˆ hk'e te taˇ te ceˇ. Ngaˬ hk'a shuˍ te hk'e te liˇ G'uiˬsha pa taw te chehˇ mehˍ leh na hk'e te ngaˬ te maˇ g'a leh, G'uiˬsha awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te teˇ g'aˇ le le nehˬ hk'e te ha leh a kaꞈ saˍ laˍ teˇ hpaˍ liˇ awˬ yanˇ yuˬ leh yawˇ heh na htaˇ mvuh lo chehˇ maˇ k'oˆ leh tcuhˍ a to na mehˍ la hkuˇ la, tcuhˍ lo liˇ la gaˇ leh nehˬ hk'e taw te g'a G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, with God all things are possible na hk'e te ngaˬ na ve verse na hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ tawˇ la leh awˬ g'aˇ chehˇ yaˇ leh, thank you. Yaꞈ pehˉ yiˉ chi lo leh, a nyi heˆ awˬ moˍ ha leh ha k'a chi hpaˉ flag lo la leh nehˬ hk'e te awˬ chawˇ miˇ daꞈ leh, tawˇ geh caˇ leh, nehˬ hk'e te liꞈ hkawˇ g'a kaꞈ leh G'uiˬsha haꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, nyi heˆ awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ leh hkawˇ hk'e te le k'oˆ ve, chi ve G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ plan te la leh, awˬ hk'aˇ te le k'oˆ ve, a nyi heˆ pon la htaˇ ve, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve a nyi heˆ nehˬ hk'e te tu maˇ dawˇ tawˆ a leh, hk'e yiˉ i heˆ la leh choˬ a nyi heˆ chehˇ ca giˇ a chehˇ pa taw a nyi heˆ nehˬ hk'e te teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ liꞈ hpu hiˉ leh leh a nyi heˆ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve ce G'uiˬsha haꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha hk'aw a nyi heˆ g'aˇ va leh, i heˆ pa taw a nyi heˆ nehˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ cawˬ sheˍ leh G'uiˬsha geh jiˇ kaꞈ heˍ leh, hk'e te g'uˇ suhˍ hpawˇ yeˇ leh, liꞈ leh nehˬ hk'e te i heˆ haꞈ hk'a nehˆ te leh caˉ daꞈ leh, liꞈ hpu le leh, teˇ ceuˬ peꞈ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ leh, k'awꞈ henˇ tuˬ dawˇ lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh ngaˇ ve nyi hk'e dawˇ chehˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ jeˇ nyi g'a leh haˉ g'a leh nyi hk'e te, a nehˉ henˇ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi hk'e te to geh maˇ henˇ leh zuhꞈ maˇ te ve chehˇ bawˇ jaˇ-oˬ naˉ leh dawˇ chehˇ. Hk'e yeˇ ngaˇ shiˍ chehˇ-a k'oˆ ve awˬ hk'aˇ mehˆ teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ nyi heh yawˇ awˬ hk'aˇ g'a la. Hk'oˆ te k'o, nyi hk'e te chehˇ ve a nyi heh awˬ moˍ awˬ tcuh cawˬ chehˇ pa taw, a nyi heh hk'aˬ nehˆ te hk'aˬ htaˇ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh nyi heh geh yeˇ a htoꞈ cawˬ yeˇ chi ve na chehˇ ngaˬ k'oˆ a, ngaˬ heh yeˇ ngaˬ teˇ nyi peꞈ teˇ nyi a shaꞈ teˇ heˍ awˬ hk'aw lo mehˆ ngaˬ heh awˬ g'aˇ cawˬ leh yuˬ yehˇ kaꞈ g'a haꞈ-oˬ sheˍ. It's like food. A nyi heh nyi g'a leh awˬ chiˇ caˇ heh hk'a shuˍ, a nehˉ nyi hk'e te to geh oˇ ve maˇ hpuˇ leh G'uiˬsha awˬ tawˇ hkawˇ maˇ henˇ chehˇ ve a nyi heh awˬ g'aˇ nuˇ leh viˇ kaꞈ g'a viˇ kaꞈ ve law leh dawˇ chehˇ awˬ hk'e te ngaˇ dawˇ lawˬ chehˇ ve nyi heh yeˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ gu leh different subject, different lesson teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve cawˬ leh k'oˆ a, so that everyone nyi heh student teˇ hpaˍ mehˆ to geh nyi hk'e te k'awꞈ hpuˇ leh Zoom k'awꞈ te g'a tuˬ mehˆ. Hk'e te ve nyi heh awˬ bon iˉ chi mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'oˆ hk'e te leh k'oˆ, nyi heh yeˇ G'uiˬsha haꞈ chi ngawˬ mawˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi heh G'uiˬsha poˬ kanˉ te yeˇ hkawˇ tawꞈ ma tuˬ hkanˍ naˍ yeˇ ngaˬ heh ngawˬ mawˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te chehˇ pa taw nyi heh G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ yuˬ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ laˬ yeˇ htaˇ mawˇ miˬ chehˇ yeˇ kaˇ laˇ mawˇ miˬ nyi hk'e te la leh ngaˬ heh haꞈ g'a shiˍ daꞈ leh nyi hk'e te ngaˬ heh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a maˍ chi yeˇ awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'oˆ hk'e te leh k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ liˇ yuˬ laˬ heˆ chaw ve nyi hk'e g'a te heˆ leh nyi hk'e hpehꞈ ve yawˇ liˇ yuˬ laˬ sheˍ leh a nyi heh ngaˇ yuˬ chehˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ liˇ yuˬ laˬ heˆ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh yawˇ liˇ yuˬ laˬ heˆ chaw ve a nyi heh teˇ nyi peꞈ teˇ nyi liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ te caˇ a nyi heh iˍ la mawˬ la chehˇ leh, iˍ la mawˬ la leh a nyi heh yeˇ ngawˬ-e, a miˇ pon la htaˇ kuˉ maˇ g'a yeˇ te maˇ g'a yeˇ a nyi heh awˬ ha hpu a nyi heh geh a chi liꞈ hkawˇ kaꞈ chehˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ ha hpu a nyi heh geh chehˇ ve a nyi heh teˇ ceuˬ le le te g'a chehˇ leh a nyi heh G'uiˬsha haꞈ chiˇ a ve a nyi heh te hpehꞈ g'a leh hk'oˆ hk'e te ve a nyi heh yeˇ ngawˬ-e haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh nyi hk'e te shu ha yeˇ gaˬ viˇ g'a chehˇ sheˍ, shu ha yeˇ kuˉ maˍ viˇ g'a chehˇ sheˍ. Chi ve awˬ lehˬ a nyi heh G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ nawˬ chi iˉ heh pa taw leh a nyi heh nyi hk'e te g'a sheˍ k'oˆ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh nyi heh yeˇ awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hk'e te hk'aˬ htaˇ yeˇ a nyi heh awˬ chawˇ miˬ daꞈ leh te k'ai tuˬ ve dawˇ lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ. Pon htaꞈ kuˉ htaˇ ngaˇ pon, pon htaꞈ suh leh nuˇ kaꞈ e leh ngaˬ awˬ chawˇ maˇ te va-oˬ. Ngaˬ tawˇ-oˬ hk'e pa te-oˬ maˇ law lehˬ, hk'e te awˬ lawn pui G'uiˬsha bon a chi mawˬ sheˍ yaˇ law lehˬ, tehꞈ saˍ laꞈ sheh g'a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ law lehˬ, htaˇ leh lo g'a chehˇ le choˬ lo kaˇ miˇ awˬ la leh hk'e te ngaˬ heh haꞈ e liꞈ hpu hk'e te g'a maˍ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ law, tehꞈ yaꞈ pehˍ le hk'e te le hkawˇ kaꞈ kiˇ G'uiˬsha ve awˬ bon a chi mawˬ sheˍ yaˇ law. Hk'e leh, uiˍ jaˇ yaˇ, hk'e leh, awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ. Nawˬ heh awˬ bon uiˍ jaˇ pa taw leh hk'aˬ htaˇ te caꞈ leh caˇ chu ve, caˇ chu. A na teˇ htaˇ na. Mehˍ maˍ e, ceˇ mehˍ maˍ e-oˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ, yaꞈ pehˉ vawˬ, ca ngawˬ yeˇ teˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le a, hk'a leh haꞈ kaꞈ, awˬ ti chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, G'uiˬsha bon ha chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ yaꞈ leh, hk'e te ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a liˇ cuˇ caˇ leh, liꞈ henˇ yaˇ sheˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le haꞈ maˍ viˇ leh, ca ngawˬ sheˍ teˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le a, k'oˆ g'a yaw g'a ve sha g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ha shiˍ sha g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e te sha pa taw le leh, G'uiˬsha bon ha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ yaˇ-oˬ. Ca leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo te k'ai g'a tuˬ haꞈ dawˇ law sheˍ yaˇ leh teˇ g'aˇ le le te k'ai sheˍ g'uˇ leh, k'oˆ sheˍ yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ pon maˇ. Hk'e, cawˬ hkawˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, a nyi maˬ dawˇ maˬ gaˇ lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ saˍ laꞈ chi awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heh a shehˍ k'ai leh, a nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo heh dawˇ hpfuhˍ gaˇ hpfuhˍ leh, awˬ chawˇ te daꞈ leh, liꞈ hpu g'a henˇ ve yeˇ teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ gaˬ sheˍ yaˇ leh, teˇ moˍ nyiˇ moˍ henˇ piˇ yaˇ-oˬ. Teˇ pa taw, Yaꞈ hehˉ teˇ hpaˍ la leh, a nyi ha awˬ g'aˇ pehˍ leh, baˆ pehˍ te leh, teˇ hpu henˇ chi teˇ hpaˍ g'a ve te yaˇ-oˬ. Hk'e te ve a meh a nyi cuˇ caˇ leh, yaꞈ pehˍ a shuˍ lo g'a gai te yaˇ htaˇ yiˇ ha leh te yaˇ-oˬ. Awˬ g'a leh a ngawˉ ve ha leh a kaꞈ, mehˆ hk'oˆ nehˆ kehˬ leh awˬ hk'aw lo ha leh a kaꞈ te pa taw awˬ bon jaˇ hk'e te, g'uˇ suhˍ hpawˇ g'awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ yiˇ leh, maˍ tu cawˬ ve ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn na ngaw chehˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ cawˬ ve lehˬ henˇ yuˬ tuˬ yaˇ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ saˍ laˍ nu teˇ hpaˍ cawˬ bon, maˍ mvuhˇmiˬ cawˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ cawˬ leh, chi teˇ hpaˍ yiˇ ngaˬ hehˉ awˬ chawˇ te daꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ dawˇ lawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ shaˍ te yaw hk'aw lo yiˇ shu ngaw leh henˇ yuˬ dawˇ yuˬ tuˬ g'awˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ teˇ shaˉ henˇ maˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ ca maˍ viˉ k'oˆ ve g'a kaˇ ce yaˇ. Awˬ lehˬ miˇ a nyi geh chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ha leh ce yaˇ leh, cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai cawˇ ce yaˇ-oˬ leh, awˬ g'a lehˬ awˬ g'aˇ pehˍ ce yaˇ-oˬ, bon jaˇ. You face your side. K'oˆ taˇ na, k'oˆ ce, teˇ peꞈ nyi peꞈ a. Saˍ laˍ laˬ kuiˉ laˇ htaˇ ce laˇ. K'oˆ laˇ, k'oˆ taˇ. Zuhꞈ htaˇ maˬ. Zuhꞈ htaˇ kaꞈ yaw naˍ lehˬ ngawˇ yeˬ. Saˍ taˍ htoˇ ve. A htawˇ kuˉ law ce shu kuˉ piˇ a. Hk'e te hk'e nawˬ kuˉ ve yaw co g'a tcuhˉ a. A nawˬ kuˉ hkanˍ shehˍ ngaw k'o. A naˉ chi teˇ hiˉ hkanˍ hk'e te. Saˍ laˍ laˬ. Chi bawˇ k'oˆ piˇ a kuˉ hk'a ve a ce. Awˬ shawˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ leh, Awˬ bon jaˇ law, saˍ laˍ leh shehˍ g'aˇ le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ sheˍ pa taw leh, hk'e te ve ngaˬ dawˇ ngaw sheˍ awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ a. Chi ve COVID chi ve ha pa taw tiˉ pehˇ ve k'awꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e te ngaˬ ve dawˇ mawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo COVID chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ, laiˬ g'aˇ g'a mawˇ sheˍ leh, hk'e te ve ngaˬ heh teˇ hpaˍ le a, lawˇ ma htaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liˇ kaˇ awˬ kaˇ sheˍ a maˇ shu kuˉ yehˬ hk'e te a leh, nyi ma hk'e ca maˇ cawˬ maˇ. Hk'e te la leh chi ve COVID chi pa taw leh, G'uiˬsha nyi hehˉ haˆ leh dawˇ pawnˍ a leh, leh hk'e te ve teˇ maˇ laˬ viˉ vaˬ ve nawˬ ve leh leh yawˇ liˇ a nyi hehˉ henˇ htaˇ hawˬ kuˉ sheˍ a hk'e te ngaˬ liˇ kuˉ sheˍ a yaˇ, nawˬ henˇ ngawˬ sheˍ law leh k'oˆ leh, yawˇ a liˇ hk'e kuˉ sheˍ a hk'e te, yawˇ henˇ piˇ leh teˇ pawˆ la leh nyi hehˉ liˇ baˆ pehˍ a sheˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˇ sheˍ pa taw leh, a chi ve a lehˬ te cawˇ sheˍ law leh awˬ ceh ma G'uiˬsha ve kanˉ hpehˇ sheˍ law leh dawˇ leh, ngaˬ liˇ sehˉ kehˇ gaˬ leh meh htaꞈ ngaˬ nehˇ liˇ k'oˆ daꞈ leh, hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te awˬ bon jaˇ yaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi po la piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, dawˇ ngawˬ leh, a nyi shiˍ sheˍ a nyi henˇ laˬ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, g'a mawˇ laꞈ sheˍ teˇ hpaˍ ve leh, awˬ piˍ teˇ hpaˍ ve ngawˬ leh chiˇ baˬ haˉ leh awˬ suhˍ haˆ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ geh a k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ yaˇ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Teˇ ha naˆ suhˍ kuˉ piˇ a. Te ma. A yeˬ. G'a k'oˆ kiˇ maˇ cawˬ. G'a k'oˆ maˇ cawˬ. Nyi teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ leh saˍ laˍ teˇ hpaˍ shiˍ shiˍ ve laˇ leh ngaˬ ha htawˇ ca ve. Awˬ bon jaˇ. I cannot do this yet. I didn't do this yet. She didn't do that yet. Do this. She's here. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ceˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ gaˇ ceˇ oˇ ceˬ a, a ca ma te ngaˬ kuˉ a ceˬ yaˇ. Hk'e te leh a htoꞈ a htoꞈ henˇ cawˇ ceˬ ngaˬ hk'a peu-eˬ shawˍ bvuhꞈ tawˉ taˍ. Hk'e te hk'a peu-eˬ hk'a htoꞈ henˇ cawˇ ceˬ oˇ ceˬ a yeˇ iˍ jaˇ ceˬ, liꞈ teˇ hpaˍ leh awˬ lawn g'awˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ chehˇ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e laˬ, a htoꞈ a htoꞈ henˇ cawˇ ceˬ teˇ chi ma bvuhꞈ tawˉ taˍ. Hk'e te leh, budget teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shawˍ te leh a ca ma te a piˇ yaˇ. Hk'e te leh hk'e te caˉ daꞈ leh, awˬ kawˇ teˇ moˍ henˇ piˇ ve ceˬ yaˇ. Hk'e te nyiˇ moˍ teˇ moˍ haꞈ henˇ laˇ ceˬ kawˆ piˇ ve ceˬ yaˇ. Ngaˬ awˬ pon ha leh jaˇ ceˬ a miˬ hk'aw, October ha pa, naˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ liꞈ hpehˇ ceˬ awˬ yanˇ, ngaˬ naˬ ngaˬ yehˬ awˬ chehˇ laˬ leh maˍ cawˬ. Ngaˬ yehˬ awˬ, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ a te leh k'ai caˇ laˇ, 10 kiˇ lo ve cawˬ leh maˍ viˇ jaˇ. Hk'e te naˬ chehˇ leh maˍ chehˇ ceˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh, mehˉ hkawˇ liˇ maˇ hk'aˬ neh maˇ mawˬ daꞈ. Hk'e laˬ chi teˇ pawˆ laˬ ceˬ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mehˉ hkawˇ mawˬ daꞈ ceˬ ha leh jaˇ ceˬ yaˇ oˬ. Hk'e te ngaˬ awˬ pon g'awˬ, October ha pa, naˬ chehˇ leh g'a maˍ chi hk'a shuˍ shuˍ a, chi nyi hk'aw liˇ October ha pa tcuh g'a laˇ ceˬ a, ha leh jaˇ maˬ. Hk'e te ngaˬ awˬ, October ha pa 15 nyi a paw nyi naˬ te haw leh, naˬ ngaˬ yehˬ hk'aw ngaˬ yaˇ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ taw geh a, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ leh, teˇ taw geh bon chiˇ mvuh ceˬ yaˇ oˬ. Hk'e te chi nyi hk'aw tcuh 15 nyi October ha pa, tcuh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la leh, awˬ hk'aw liˇ shiˍ nyi a cawˇ ceˬ a, awˬ hk'aw liˇ bon hkawˇ liˇ g'a maˍ tuˬ ve a leh, G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ceˬ yaˇ oˬ. Hk'e te chi pa taw tcuh laˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ kaˇ shiˍ giˇ a ceˬ leh, hk'e teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'ai leh g'a hpfuhˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ leh taw geh bon g'a lawˬ ceˬ a liˇ G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ceˬ yaˇ oˬ. G'a henˇ ceˬ a hk'a shuˍ shuˍ a leh, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ cawˬ ceˬ hk'aw, Peˍtruˆ, yawˇ ve awˬ naˍ vaꞈ Anˍdrehˍ, iˉ maˇ, yawˇ iˉ maˇ ngaˇ caˍ chehˇ ceˬ awˬ yanˇ haꞈ Yeˍsuˆ kuˬ yuˬ ceˬ a g'a mawˬ ceˬ yaˇ oˬ. Hk'e te ngaˇ caˍ ceˬ a taˍ laˬ haˉ leh, chaw ca shehˍ hpaˇ te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ iˉ maˇ kuˬ yuˬ ceˬ a g'a mawˬ ceˬ yaˇ oˬ. Hk'e te ve, a nyi, chaw ca shehˍ hpaˇ g'uˇ ceˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ bon hkawˇ pfuhˇ leh shu a ca maˍ viˇ leh chaw mvuh teˇ hpaˍ bon hkawˇ ve a haꞈ yuˬ ceˬ teˇ yanˇ htaˇ, shu ve co ha haꞈ htaiˍ hkawˇ ceˬ kanˉ ve a te chehˇ cawˇ mehˍ. Hk'e te chi a pa taw leh a nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ chi a hk'a shuˍ shuˍ a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu a ca leh kawꞈ maˍ viˇ leh chi teˇ pawˆ laˇ leh haꞈ yuˬ haꞈ ceˬ leh leh hu a G'uiˬsha awˬ bon hk'a pehˍ vaˇ naꞈ viˇ leh k'oˆ a chehˇ ceˬ yaˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬ hkawˇ taˍ chiˇ hk'e maˇ ceh. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Nyiˇ hkawˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ nyi g'a leh a, nyi g'a leh a, yawˇ hk'aw mawˬ daꞈ tawˇ yaw daꞈ ce. Oˇ teˇ ma teˇ hkawˇ teˇ pawˆ la mawˬ ce, G'uiˬsha bon yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e te ve nawˬ hui ca leh kanˉ ce teˇ maˇ te ce awˬ hk'aw lo, nawˬ hui henˇ awˬ ve leh, a meh awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ te la. G'uiˬsha kanˉ te ce awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ awˬ, G'uiˬsha ngaˬ teˇ ma ve pa duˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha haꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon henˇ ve cawˇ ma. Hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ a nyi te cawˇ cawˬ, G'uiˬsha haꞈ shiˍ ve chi pa taw leh a nyi a htoꞈ te tuˬ le ve ce. Hk'e te a nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le liˇ nyiˇ hkehˇ teˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo geh tuˬ awˬ yanˇ gaˬ te yaˇ oˬ lehˬ, k'oˆ laˇ ce nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ TV ngawˬ te teˇ ceuˬ cawˬ ce ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ jaˇ ce. A htoꞈ dawˇ cawˇ le k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ chehˇ maˇ jaˇ. Hk'e te a meh a, chaw shu bawˇ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ leh, ve Aˍmeˍriˆkaˍ chaw lo a oˇ k'ai leh, k'ai leh a oˇ shu bawˇ leh, kawˇ kuˉ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ ca ga shu yuˬ tawˉ ve leh, hk'e te ce, hk'e te ngaˬ awˬ lawn teˇ maˇ ngaˬ g'a kaˇ ce. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mawˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liˇ hk'a pehꞈ cawˬ. Hk'e te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ nawˉ kanˉ ve shawˍ chi baˬ laˬ leh, oˇ lo yawˇ mvuhˇ miˬ lo k'oꞈ tuˬ ve hk'aw htehꞈ te te mawˬ te awˬ htehꞈ te leh, chi taiˍ te leh, a tuˬ ca k'awꞈ te leh g'oˇ ve yawˇ hehˉ teˇ g'aˇ le le, yawˇ hehˉ yawˇ hehˉ mvuhˇ miˬ haꞈ shuˍ hk'e te leh, shu shaꞈ te pa taw leh yawˇ hehˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ te tuˬ yawˇ hehˉ hk'aˬ htaˇ liˇ bon hehˉ te cawˬ g'oˇ leh awˬ htehꞈ te leh lo geh ve caˇ ceh mawˬ te leh, hk'e ca taw leh oˇ ve mawˬ te teˇ yanˇ nawˉ teˇ g'aˇ le le liˇ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ cawˬ. A nyi teˇ g'aˇ le le ngaˬ kuˉ ca leh teˇ htawˇ teˇ htawˇ, Vasili awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ hk'e te la leh, G'uiˬsha liˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ leh, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha liˇ yuˬ cawˬ maˇ maˇ. A nyi teˇ hpaˍ yaˇ hk'e ca pa taw a nyi teˇ hpaˍ liˇ yuˬ leh hk'e te leh G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve leh hk'e te ceh leh hk'e te la ve leh, ngaˬ nyi g'awˇ te G'uiˬsha liˇ a nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ a leh hk'e ca te leh, a htoꞈ te piˇ a htoꞈ te g'a le g'uˇ te ca leh, iˉ awˬ liˇ teˇ chaweh teˇ maˇ teˇ chaweh maˇ te liˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ jehˬ ve leh, a nyi te leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pawˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ca leh hk'a gu nyi te ve hk'e te ve, awˬ miˇ awˬ miˇ hk'e te leh nawˬ hehˉ awˬ moˍ g'aꞈ te g'a maˇ awˬ lawn htaˇ teˇ chi g'aˇ leh yaˇ, awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te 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 yaˇ, 19 g'aˇ hk'e ca te leh 19 g'aˇ ve k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ ve leh, ngaˬ yawˇ ce k'awꞈ maˇ tuˬ yaˇ leh hk'e ca pa taw, a nyi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ g'awˇ ve liˇ g'aꞈ te g'a maˇ te ceh yaˇ chi ve a nyi ve kaꞈ yaˇ maˬ leh, hk'e ca te leh, a ngaˬ awˬ maˍ chehˇ leh, awˬ maˍ chehˇ ce mehˉ awˬ maˍ, yaꞈ pehˉ ngaˬ tawˇ yaw te ca te leh ngaˬ a leh ce yaˇ leh yaꞈ pehˉ awˬ ceh maˬ ngaˇ ca beˬ tuˉ ce g'a hk'e maˇ kawˇ, hk'e te leh tawˇ geh g'a mawˬ daꞈ ce awˬ hk'aw lo, a nyi teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ hk'aw cawˇ leh te leh a meh hk'oˆ te leh a nyi ve kaꞈ ce awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ ce le leh, nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce, chi hpaˇ k'oˆ te leh, saˍ laꞈ David nawˬ Baˇluˆ awˬ tanˍ teꞈ, teˇ a ca bu laˇ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ tanˍ teꞈ, yawˇ chi awˬ chi chi awˬ tanˍ mehˍ g'uˇ te a. Hk'e ca te leh ngaˬ Baˇluˆ awˬ lawn liˇ a tehꞈ k'oˆ gaˇ tuˬ te le g'oˇ, Baˇluˆ chi ve ha laiˬ g'aˇ dawˇ te, saˍ laꞈ paw htaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ paw htaˇ kaꞈ hk'aˇ gu la te cawˇ dawˇ leh naˍ, k'oˆ ceh maˇ heˆ saˍ laꞈ paw htaˇ awˬ lawn dawˇ tawˉ te liˇ kuˉ lo, saˍ laꞈ lehˬ awˬ lawn dawˇ tawˉ te liˇ kuˉ lo, Baˇluˆ chi ve awˬ ngaˬ teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ te ngawˬ te, awˬ meh htaˇ kaꞈ ga lo dawˇ law ce awˬ ci hk'a peu-eˬ lo a, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ te ce awˬ moˍ g'oˇ leh bawˆ laꞈ ceh pa taw leh, oˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ ve kanˉ hk'aˇ maˇ heˆ leh, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ g'oˇ ce teˇ yanˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ cawˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ cawˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ cawˬ, Manˍ mvuhˇ miˬ cawˬ, hk'e te ve ceh pa taw leh, oˇ ve Laˇ huˍ shiˍ ve teˇ hpaˍ a meh htaˇ kaꞈ ga liˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ leh, k'oˆ ceh te liˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ te yaˇ hk'e ceh te leh, nawˬ hehˉ teˇ cawˬ daꞈ te mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, nawˬ hehˉ tuˬ te ve k'ai viˇ tuˬ yaˇ leh, hk'e ceh te leh ngaˬ hehˉ awˬ cuˇ caˇ leh ha te lo maˇ te ceh liˇ k'ai maˇ viˇ. Ngaˬ dawˇ ngawˬ ce hk'a peu-eˬ Baˇluˆ chi ve awˬ Laˇ huˍ shiˍ yaˇ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ k'awꞈ g'a chi kiˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ kaꞈ cuˇ caˇ te ve a. Chi chaw ciˇ haꞈ ngawˉ laˬ leh, chi hpaˇ lo mvuhˇ hpaˇ lo g'uˇ ce g'a teh laˬ law mehˍ, G'uiˬsha g'a chiˇ ngawˬ law mehˍ. A tuˬ te ve, yaꞈ shi ngaˬ k'oˆ te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hehˉ maˆ yaˇ maˇ heˆ awˬ ceh maˬ hk'e te la leh, mvuhˇ miˬ mvuhˇ hkeh hpehꞈ ve ceh pa taw leh yawˇ hehˉ maˆ yaˇ te tuˬ dawˇ chiˉ ve te a. Hk'e ceh te leh a nyi teˇ g'aˇ le le liˇ, a nyi ve kanˉ maˇ jaˇ sheˍ a leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ haꞈ cuˇ caˇ k'o leh, k'oˆ a te te awˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ liˇ awˬ piˍ ce teˇ hpaˍ kuˬ hpoˆ leh, a nyi awˬ suhˍ awˬ suhˍ hk'e te leh k'awꞈ henˇ k'ai leh mawˬ daꞈ chehˇ tuˬ a dawˇ law cawˬ maˬ leh, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh ce yaˇ leh, hk'e te taꞈ yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a liˇ a awˬ bon jaˇ k'oˆ a gaˇ ce yaˇ awˬ lawn g'oˇ, a nyi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ yuˬ taˍ leh leh chi hk'e te leh, kanˉ liˇ a a ceh kanˉ ce yaˇ leh a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e liˇ a nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ nyi ma lehˬ ce awˬ hk'aw lo, nyi ma haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo leh, teˇ geh a laˬ leh leh chi hk'e te leh teˇ geh a laˬ leh leh awˬ chawˇ g'a te daꞈ, teˇ geh caˇ tuˬ g'a caˇ, teˇ geh a kaꞈ miˬ hkawˇ kaꞈ leh g'a chiˇ mvuh, teˇ geh a G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ceh pa taw leh, ha leh jaˇ leh ngaˬ awˬ pon liˇ a Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo la ce awˬ lawn piˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ce a leh chi hk'e te leh, te g'a te ce leh, ce, mvuhˇ hk'a chi hk'e te leh g'a teˇ geh g'a te ce. Hk'e te ngaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haˉ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ce 3 leh ka naˉ nehˬ 16 ma. Awˬ lawn g'oˇ ve G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ce pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ pehꞈ ce leh, hk'e te leh Yaˇ hpu tiꞈ a hk'a haꞈ yuˬ ce chaw teˇ g'aˇ le le maˇ g'a duˇ maˇ g'a shiˍ ce awˬ hk'oˆ, co tiˇ ha tiˇ haꞈ g'a tuˬ yaˇ-oˬ g'oˇ ce ve haꞈ, awˬ lawn lo maˆ teh leh henˇ yuˬ gaˇ ce bawˬ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ce bawˬ, ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ g'oˇ ce haꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ce leh ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce yaˇ, ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce yaˇ g'oˇ ce haꞈ, shehˉ taw teˇ taw bawˬ, G'uiˬsha ha pehˇ ce teˇ ceuˬ leh iˍ jaˇ ce yaˇ g'oˇ ce haꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ce yaˇ. Awˬ lawn g'oˇ ve G'uiˬsha ha pehˇ ce haꞈ iˍ jaˇ ce awˬ hk'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaˇ haꞈ te leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ce pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a nyi awˬ pon hkanˍ suh ce leh, chi ve awˬ lehˬ G'uiˬsha ha pehˇ ce a nyi teˇ hpaˍ haꞈ teˇ maˇ. Hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ G'uiˬsha ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce haꞈ a nyi haꞈ liˇ yuˬ a ce, a nyi haꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ leh hpehˇ tcuh ce maˇ heˆ. Kawˆ kuˇ yuˬ leh teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ tan awˬ laꞈ g'awˇ kawˆ hpehˇ tcuh ce chi ve awˬ, G'uiˬsha a nyi haꞈ haꞈ jaˇ ce g'oˇ ce haꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ ha pehˇ shehˍ hpaˇ hpehˇ ce g'oˇ ce haꞈ teˇ taw awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ bawˬ, G'uiˬsha ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce a nyi g'a haꞈ yuˬ ce leh, a nyi g'a haꞈ yuˬ ce, a nyi g'a haꞈ yuˬ ce k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ miˇ awˬ hk'aw lo lehˬ g'a chehˇ ce awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha a nyi haꞈ haꞈ jaˇ ce yaˇ mehˍ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ ngaˬ yonˍ ce awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hehˉ haꞈ awˬ bon naꞈ maˇ jaˇ ce yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve Laˇ mvuhˇ miˇ Htaiˇ mvuhˇ miˇ te laˬ haˉ leh leh Manˇ mvuhˇ miˇ te laˬ haˉ leh Kaˇlaˇ miˇ lo la g'a chehˇ ce awˬ, a lo ngaˬ awˬ pon liˇ haꞈ leh jaˇ leh nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ nawˬ hehˉ awˬ taˍ niˉ ngaˬ haꞈ leh jaˇ ce yaˇ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ bawˬ nawˬ hehˉ yehˇ chehˇ ce awˬ hk'e awˬ hk'aˇ ce teˇ hpaˍ leh liˇ a lehˬ, hk'e te ve cuˇ yiˇ maˍ yiˇ G'uiˬsha pehꞈ leh leh kanˉ g'a te ce leh kanˉ daˆ daˆ ce teˇ hpaˍ g'a te maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˆ pehꞈ ce maˇ k'oˆ, yehˇ ka pehꞈ ce maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha ha pehˇ ce a nyi g'a haꞈ yuˬ ce, ca k'oˆ ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ htaˇ kaꞈ gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ g'a haꞈ yuˬ ce yaˇ leh, hk'e te ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ve ce lo a leh yehˇ tuˬ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lo a biˇ lawˆ ve ce g'a mawˬ ce haꞈ pa taw leh leh, le leh G'uiˬsha haꞈ g'a shiˍ ce, G'uiˬsha kanˉ g'a te ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ ce lehˬ, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve จากวิกฤตเป็นโอกาส k'oˆ ce leh, hpehˇ haꞈ ce awˬ ceuˬ awˬ yanˇ haꞈ pa taw leh, daꞈ ce awˬ yanˇ g'a ce k'oˆ ce leh, yaꞈ chi laiˬ g'a k'oˆ k'ai piˇ daꞈ ce kaꞈ shuˍ shuˍ. Hk'e te laiˬ pawˆ laiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi liˇ a hpehˇ haꞈ ce awˬ ceuˬ leh dawˇ liˇ a G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ g'a haꞈ yuˬ ce. Hk'e te ve ngaˬ liˇ a shaˍ kiˇ hkanˍ gaˇ cawˬ a miˇ hkawˇ, suhˍ Kaˇlaˇ miˇ lo la tuˬ a hkaw-anˬ g'a ce leh, awˬ hoꞈ a ca ma te liˇ k'oˆ loˬ, Liꞈ hpu cawˇ yehˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ liˇ k'oˆ loˬ, hk'e te กรรมการ lo liˇ k'oˆ loˬ lehˬ, yawˇ hehˉ awˬ yanˇ pehꞈ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ liˇ hpu maˇ cawˬ. Hk'e liˇ a choˬ maˇ laˇ sheˍ leh g'uˇ suhˍ haw a la hk'e, teˇ haˍ pa htaˇ haw โควิด hpehˇ a ce yaˇ leh ngaˬ liˇ a, hk'e te leh โควิด hpehˇ a leh, ประกัน k'oˆ ce leh maˇ shiˍ nawˬ hehˉ liˇ a ve insurance leh ve g'a ce pa taw leh ngaˇ miˬ baˬ g'a ce yaˇ lehˬ, hk'e te leh oˇ ve te leh yehˬ po baˉ ve ce yaˇ leh oˇ ve haꞈ, yehˬ po baˉ ve leh hk'e te leh leh g'a laˇ ce yaˇ. Hk'e te ve suhˍ a viˉ teˇ hpaˍ liˇ a lehˬ g'a gaˬ tanˇ hpehꞈ ce pa taw leh pawˇ daꞈ leh laꞈ shawˍ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ kawˆ yuˬ leh hk'e te leh laˇ ce yaˇ. K'oˆ gaˇ ce awˬ yanˇ oˇ ve haꞈ โควิด a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liˇ a teˇ geh g'a henˇ g'a shiˍ daꞈ. Hk'e te ve oˇ ve haꞈ pa taw leh lehˬ, liˇ a G'uiˬsha bon a pa taw leh g'a gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ g'uˇ ce leh, hk'e te ce nyi hkawˇ liˇ a nyi pawˆ teˇ pawˆ g'a gaˇ ce leh, chi liˇ a G'uiˬsha ve awˬ bon a hk'a pehꞈ vaˇ chi mawˬ ce chi teˇ pawˆ la ce teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh a bon yehˬ shiˍ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, leh maˇ piˇ ce pawˆ liˇ g'a te, baˆ lo geh liˇ a teˇ geh a g'a jehˇ daꞈ dawˇ hk'aˇ g'a yuˬ, awˬ hk'oˆ liˇ a teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ pehˍ liˇ a chi hk'e te leh g'a kawˆ te ce. Ngaˬ hehˉ awˬ pon ha leh jaˇ teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ shiˍ k'ai a, awˬ chawˇ hk'aˬ nehˬ te a caꞈ a tawˍ a ce, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ pehꞈ ce. Oˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a pehꞈ vaˇ chi mawˬ ce leh mehˆ g'uiˬ tawˉ ce yaˇ mehˍ leh, laiˬ pawˆ laiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ve chi hk'e te chi haꞈ maˇ keˍ maˇ g'a haꞈ yuˬ g'a awˬ deh dawˇ liˇ a, G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ce pa taw leh, haꞈ pehˇ ce iˍ jaˇ ce pa taw leh, g'a haꞈ yuˬ ce yaˇ oˬ g'uˇ ce haꞈ. Hk'e te nawˬ hehˉ awˬ hk'aw lo loˍ ce bawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ce a G'uiˬsha nawˬ hehˉ shiˍ ce pa taw chi hk'e te leh, ngaˬ hehˉ awˬ kaˍ ve laˇ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˉ g'a te daꞈ tcuh ce liˇ a, nawˬ hehˉ haꞈ liˇ a G'uiˬsha haꞈ jaˇ ce lawˬ g'uˇ ce haꞈ. awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ mehˍ leh, mehˍ shehˍ leh teˇ maˇ mawˬ ha pehˇ ce iˍ jaˇ g'uˇ ce haꞈ, teˇ maˇ awˬ G'uiˬsha ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce, nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ G'uiˬsha ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce a nyi g'a haꞈ yuˬ ce leh maˇ heˆ. Shehˍ leh teˇ maˇ awˬ G'uiˬsha ha pehˇ ce iˍ jaˇ ce haꞈ shu haꞈ te ca kawˆ pehˇ viˉ ce lehˬ, shu a kawˆ pehˇ viˉ ce a k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi teˇ hpaˍ liˇ a tcuhˍ chehˇ laꞈ ce ngaˇ piˇ laˬ cawˬ yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˍ haw nawˬ hehˉ haꞈ taˍ shiˍ daꞈ ve ce haꞈ taˍ leh leh, Laˇ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hehˉ haꞈ pehˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˇ viˉ ceh ce ngaˬ g'a mawˬ ce yaˇ mehˍ leh, hk'aˬ htaˇ liˇ a la hk'e nyi g'a leh a shaˍ tawˍ fehˍ ceh ce g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ liˇ a ga viˉ g'a ceh ce g'a mawˬ ce leh G'uiˬsha haꞈ ce pehˇ ce haꞈ nawˬ hehˉ teˇ caˍ. Hk'e te uˇ ve leh maˇ heˆ. Ngaˬ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehˇ ce awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ a lehˬ, maˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ liˇ a laꞈ shawˍ te viˉ leh teˇ geh a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kawˆ pehˇ daꞈ leh teˇ geh a lehˬ g'a ga chiˇ tuˬ daꞈ ce chi ve liˇ nawˬ hehˉ haꞈ pehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e te awˬ chawˇ te daꞈ ce chi ve liˇ a haꞈ pehˇ ce awˬ hk'aw lo a nyi te g'a ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ mehˍ leh, hk'e te ngaˬ hehˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ liˇ a haꞈ yuˬ a hk'e te leh te a awˬ yanˇ tanˇ ce teˇ ceuˬ le le a tanˇ ce chi ve liˇ a nawˬ hehˉ haꞈ pehˇ ce iˍ jaˇ ce haꞈ shu aꞈ te ca kawˆ pehˇ viˉ ceh ce yaˇ. Hk'e te ca leh nawˬ hehˉ te g'a ceh ce a hk'a shuˍ a laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a nawˬ hehˉ ve hpu shiˍ leh maˇ heˆ, nawˬ hehˉ awˬ hk'aw lo cawˬ laꞈ ce mawˇ jehˇ leh maˇ heˆ, nawˬ hehˉ ve awˬ to nyi ma co ha liˇ a G'uiˬsha haꞈ ce pehˇ ce hk'e taw taw g'a haꞈ yuˬ ce haꞈ shu haꞈ te ca hk'a nehˬ a kawˆ pehˇ viˉ g'a tuˬ awˬ pon, te g'a chehˇ ce awˬ hk'oˆ, te chehˇ ce awˬ hk'oˆ le leh kawˆ te g'a tuˬ awˬ pon, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liˇ tuˬ a ve g'uˇ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ leh, a nyi ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo liˇ a tuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ a shaˍ kiˇ hk'aˬ maˍ viˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liˇ shaˍ kiˇ hk'aˬ maˍ viˉ, hk'e te yaˇ pehˍ ngaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ ve teˇ ceˇ, nyiˇ g'aˇ ve nyiˇ ceˇ, shehˍ g'aˇ ve shehˍ ceˇ, yuˇ ve leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ce teˇ yanˇ htaˇ, caˇ maˇ piˇ dawˬ maˇ piˇ, yehˇ tuˬ awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ a hk'a biˇ hk'a lawꞈ. A lo ngaˬ lehˬ chi hk'e taw taw te g'a leh maˇ dawˇ ce yaˇ leh hk'e liˇ a nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ te g'a ceh g'a mawˬ ceh pa taw ngaˬ ha leh jaˇ ce. Hk'e te bon kanˉ shiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo liˇ a, a nyi awˬ hk'aw lo teˇ caˉ, a nyi Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ceh ce, hk'a pehˉ vaˇ cawˬ ceh mehˍ leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ maˇ hpehꞈ ce ce teˇ hpaˍ liˇ a, hk'e te a nyi teˇ caˉ Laˇ huˍ yaˇ leh maˇ heˆ awˬ kaˍ awˬ nuˇ chaw ce teˇ hpaˍ liˇ a, G'uiˬsha haꞈ pehˇ ceh g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, a nyi heh te leh maˇ g'a haꞈ yuˬ sheˍ ce maˇ g'a sheˍ ce teˇ hpaˍ liˇ a, hk'a pehˉ vaˇ cawˬ sheˍ haw g'uˇ ce haꞈ teˇ g'aˇ le le haꞈ kawˆ naꞈ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ mehˍ leh, hk'e te ceh pa taw leh leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ viˇ tuˬ, a nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ kawˆ yuˬ tawˉ leh kawˆ te kaꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ liˇ a le leh le leh, teˇ nyi a ca Daˍviˆ k'oˆ ceh te leh, piˇ ce awˬ g'aˇ ceh keh awˬ bon iˍ ce yaˇ g'uˇ ce haꞈ a nyi haꞈ ngaˬ hehˉ liˇ maˍ a ce yaˇ leh Eˍbaˇloꞈ awˬ moˍ jehˇ daꞈ teˇ nyi haw. Hk'e te ceh pa taw leh leh nawˬ hehˉ awˬ hk'aw lo liˇ a, piˇ ceh pa taw leh awˬ bon awˬ shiˍ g'a maˇ ceh haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ leh nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ liˇ a teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo biˇ lawꞈ ceh g'a mawˬ ceh hk'a shuˍ a, laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehˉ vaˇ nawˬ hehˉ awˬ hk'aw lo liˇ a kawˆ ca leh G'uiˬsha kawˆ naꞈ viˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ kawˆ piˇ leh leh G'uiˬsha kawˆ shehˍ k'ai viˇ sheˍ g'uˇ ce te leh, awˬ g'aˇ kawˆ pehꞈ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ leh hk'e te ngaˬ liˇ a awˬ g'aˇ g'a ceh hk'a shuˍ shuˍ a, laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve Eˍbaˇloꞈ leh g'a ciˇ a viˉ saˍ luˉ leh ve liˇ k'oˆ k'ai chehˇ la mawˬ a. Eˍbaˇloꞈ awˬ lawn liˇ a caˉ daꞈ leh leh Eˍbaˇloꞈ ce awˬ tawˉ peˍ ce g'uˇ ce lawˬ leh tawˉ peˍ ce, tawˉ k'ai ce. Hk'e te ve, a nyi liˇ a laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ te leh, ca caˉ ve yehˇ ce leh neh nehˉ ve fi ce oˇ ce laˬ kawˇ ce oˇ ce laˬ, ve te leh leh a nyi liˇ a, i ce awˬ ceˇ awˬ hk'aw lo leh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˇ leh ngaˇ nyiˇ hkeh neh leh a, liˇ a chaw chi hk'e ma ma caˇ g'a ceh hk'a shuˍ shuˍ a, laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ a ceh a, nyiˇ g'aˇ a ceh a, teˇ geh a shawˍ hpoˆ leh teˇ geh a dawˇ hk'aˇ yuˬ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ bon lawˬ daꞈ leh, te ce teˇ yanˇ htaˇ, iˍ chaweh kehˇ chaweh te k'ai g'a tuˬ yaˇ oˬ g'uˇ ce haꞈ, a nyi teˇ hpaˍ liˇ a bon lawˬ daꞈ ce awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ sheˍ g'uˇ leh leh chi hk'e te leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ ve leh. Okay, thank you everybody. Bon lawˬ daꞈ cawˇ leh naˍ leh, teˇ g'aˇ g'aˇ kuˉ tuˬ yawˬ tuˬ cawˬ sheˍ laˇ. Chaw shiˉ suhˍ laˬ laˇ k'oˆ te le. Ngaˬ mehˍ, ngaˬ hehˉ caˇ piˇ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ piˇ leh bon lawˬ piˇ leh, zuhꞈ miˬ giˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ, zuhꞈ a ceˇ mehˍ. Ngaˬ chaw ngaˬ hehˉ hteh chi te laꞈ heˆ. Chi ve teˇ kaꞈ ngaˬ zuhꞈ sheˍ. Hk'e te, chi ve teˇ kaꞈ awˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceˇ, ca ngaweh shaˍ a shu nehˬ naˍ. Ngawˬ hpehˇ a laˬ teˇ htawˇ nehˬ a. Hpaw ngawˬ hehˆ, hpaw ngawˬ sheˍ. Chi ngaˬ chaw hteˇ ciˍ iˉ, iˉ maˇ, shaˉ maˇ tsuhˇ laˬ. A luˇ ngaˬ maˍ kaˉ haw e, maˍ kaˉ e mvuhˇ haw maˍ suh maˍ kaˉ haw. Uˬ geh cawˇ chehˇ laˬ, uˬ geh, uˬ geh lawˬ chehˇ e. Uˬ geh. Okay, okay, good night. Mvuhˇ chi ve teˇ g'aˇ teˇ ha maˇ ngaˇ biˬ to ceˇ. A miˇ htaˇ lawˬ ngaˇ biˬ ngaˇ biˬ oˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ, ngaˇ g'a biˬ ve sheˍ law, pa zuh ceˇ mehˍ ngaˇ ha. Ngaˇ ha pa law ceˇ mehˍ saˍ laꞈ. Paw daꞈ ve k'o ngaˬ chaw, ngaˇ paw htaꞈ, ngaˬ laˬ ngaˬ ngaˇ paw htaꞈ leh saˍ laꞈ liꞈ ve a shu awˬ jehˇ ca naˍ mvuhˇ hkanˍ, a shu jehˇ ca chi ve g'aˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ te laˬ haˉ yaˇ mawˬ. Maˇ dawˇ nawˇ maˇ htawnˍ leh leh dawˇ la te laˬ haˉ yaˇ. Saˍ laꞈ liꞈ ve ngaˇ ve hpaˍ tehꞈ hkawˇ laˬ mehˍ. Nuˇ g'aˇ te sheˍ yaˇ mawˬ nawˬ iˉ. Ceh ciˇ ma geh zuhꞈ. Uˬ geh ve a bon teˇ hpaˍ yuˬ ve leh, a yiˬ ngaˬ chi teˇ g'aˇ leh hpehˇ dawˬ heh naˍ. Nawˬ maˇ g'aˇ sheˍ law laˬ. A, shaw zuhˆ ve sheˍ law. G'aˇ zuhꞈ heh laˬ. Yaˇ. Ngaˬ teˇ yaꞈ shawˍ nyi hehˉ teˇ naˆ tuˬ leh naˍ loˍ law kaˉ lo teˇ kaˆ k'ai k'oꞈ leh te tsuhˇ ve sheˍ. Zuhˆ loˍ. Maˇ shiˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ g'a ke taw maˇ jeˇ caˇ law, ngaˬ hk'aˬ htaˇ yeˇ huˉ mvuhˇ haꞈ mvuhˇ huˉ mvuhˇ gaˬ tuˬ a sheˍ yaˇ. Tuˬ leh kanˉ te heˆ ngaˬ a mehˍ yiˆ. A ciˉ ngaˬ teˇ la yiˬ dawˬ leh te sheˍ naˍ maˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ. Law kaˉ lo gaˬ leh naˆ heˆ teˇ hpaˍ naˍ yiˉ shawˍ duˬ ve sheˍ law. Law kaˉ lo shawˍ shiˍ ve yaˇ. Mvuhˇ hawˬ chi ve daꞈ leh a kaꞈ. Awˬ tcuhˍ mvuhˇ hk'a te haꞈ ngaˇ biˬ chehˇ ceˇ. Hiˍ gaˇ ve yuˬ hkawˇ ve g'a ve yuˬ hkawˇ ve law. Hiˍ gaˇ ve, hiˍ gaˇ ve yuˬ hkawˇ ve, yuˬ ve k'ai ve, gaˇ gaˇ ve. Laˇ htaˇ ba ve a kuˬ shiˍ laˇ. Laˇ htaˇ ba ve a kuˬ shiˍ geh maˇ ve laˇ. Kaˬ lo cuˬ lo. Cawˇ chehˇ. Ngaˬ chi teˇ g'aˇ saˍ ba te ceˇ yaˇ. Zuhꞈ laˬ leh ngaˇ biˬ a ceˇ. Ha naˆ, ha naˆ, ha naˆ, ha naˆ, tiꞈ htawˇ ha naˆ, ha naˆ, ha naˆ, ka htawˇ ha naˆ, taˇ paˍ teh viˉ mehˍ, k'awꞈ k'awehˇ heˆ, k'awꞈ k'awehˇ heˆ. Hkiˬ nuˇ hiˉ nuˇ maˇ na leh cuˇ hkiˬ kuˇ. Ha naˆ, chaw viˉ, chaw viˉ, ha nyi chaw viˉ. Ha naˆ hk'a nehˉ paw viˉ tsuhꞈ htaˇ ve. Ngaˬ mehˍ, k'ai k'ai te yiˇ g'aꞈ viˇ maˇ heˆ. Chaw pehˇ, chaw pehˇ, chaw pehˇ, miˬ dawˇ chaw pehˇ choˬ lo hk'a nehˉ chaw pehˇ. K'awꞈ htawˇ ve law, k'awꞈ htawˇ ve law. Saˍ laꞈ nawˇ peˍ, nawˇ peˍ baˆ ke na-oˬ. Shawˍ caˇ keˍ laˇ. Shawˍ lehˇ dawˇ ve laˇ. Htaˇ-oˬ, ha naˆ hkiˬ nuˇ viˇ ve hkiˬ kuˇ na chehˇ ve. K'ai k'ai te yiˇ g'aꞈ viˇ maˇ heˆ hk'a nehˉ. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ teˇ pawˆ la yeˇ. Nyi ma maˇ miˬ viˇ maˇ e. Chi nuˇ nuˇ viˇ. Chi nuˇ nuˇ kiˬ kuˉ na jaˇ chi ve, oˇ ve hawˉ meh teˇ hpaˍ. Luˇ hkawˇ zuhˇ ve sheˍ law, na teˇ hpaˍ. Luˇ hkawˇ zuhˇ ve sheˍ law, meh baˬ law na lo. Meh baˬ htehꞈ tuˬ hkawˇ na maˇ sheˍ. Saˉ ma tsuhˇ faiˇ shaˍ nyi g'aˇ nawˬ. Kanˉ kuˇ ve chi ve huˉ hehꞈ, oˇ ve awˬ hk'aˬ la tuˬ sheˍ. Nawˬ ve oˇ ve a htoꞈ le, ngaˇ beˬ la sheˍ te shaˉ dawˬ hpawˇ ngaˇ teˇ a g'a viˇ maˇ heˆ. A hk'aˇ la sheˍ ve ceˇ nawˬ a, nawˬ a miˬ htaˇ lo a, uˇ viˇ laˬ leh ngaˇ beˬ viˇ g'uˇ leh. A miˬ htaˇ lo a ngaˇ shiˍ beˬ ngaˇ shiˍ beˬ g'uˇ yaꞈ nyi g'a ngaˇ g'a beˬ ve. Awˬ mehꞈ baˬ ceˇ mehˍ saˍ laꞈ. Hk'a tuˬ zuhˬ a naˍ. Awˬ naˉ tuˬ te. Iˉ viˆ teˇ iˉ bon chehˇ laˬ nawˬ. Iˉ viˆ iˉ bon haw e. Haˉ neˇ uˉ tcuhˍ tcuh chehˇ mehˍ laˇ naˉ, saˍ laꞈ le ve hk'e shaˍ teˇ g'aˇ nawˬ hk'aw ve. Ngawˇ mehˍ ngaˇ htawˇ leh naˍ co lo ve mehˍ kehˬ lo. Awˬ caˇ hpuˇ leh, saˍ laꞈ ve htawˇ ve ceˇ. Kaˇ kaˇ maˍ nawˇ ma htehꞈ te teˇ g'aˇ viˇ ma. A yehˬ, yaˇ laˬ laˇ. Maˍ nawˇ ma htehꞈ leh kuˇ chehˇ naˇ suhˍ. A htoꞈ lo le. A htoꞈ lo le kaˇ vaˇ. Ngaˇ deˇ paˍ law ceˇ mehˍ. Ngaˇ mehˉ cuˬ laˇ heˆ naˍ law. Ngaˇ mehˉ cuˬ ca hpuˇ a law le. Naˉ lo ve a htoꞈ naˍ, yawˇ ve beˬ caˉ bvuhꞈ te mehˍ mawˇ shawˍ gaˇ leh miˇ shu shu ki ve vaˇ vaˇ sheˍ law. Hpehˇ tiꞈ hk'a peh te ngawˇ tcuhˍ shu shu ki, mawˇ htiˇ leh mawˇ chaꞈ taw leh. Kaˇ ve. Ngaˇ paw htaꞈ yeˇ a chiˇ. Ngaˇ paw htaꞈ yeˇ a chiˇ naˍ-oˬ. Hteˇ ciꞈ yuˬ kiˬ leh. Mehˆ nyiˇ a gawˇ gawˇ na ngaˬ. Laˬ gawˇ gawˇ kuiˬ a gawˇ gawˇ leh. Awˬ cawˬ ngaˬ haˉ ve htaꞈ hk'a hk'a pehꞈ. G'a kawˆ tehꞈ law sheˍ ngaˬ teˇ. Choˬ hpawˇ teˇ pawˆ la. Ngaˬ teˇ kawˆ cawˬ viˇ sheˍ law hk'e te piˇ. Iˉ ve kaˇ ve a kuˬ miˇ tsaˇ law mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te viˇ ngaˬ. Awˬ hk'aˉ teꞈ ma yaˇ miˇ teꞈ ngaˬ laˬ. G'a k'awˇ te viˇ law law na ve, g'a awˉ te viˇ law law. Te ngaˬ, te ngaˬ nyi. Yuˬ kiˬ maˇ g'a ceˇ. Ngaˬ te ceˇ yaˇ. Kaˬ lonˉ g'a te viˇ sheˍ la hk'e te. Hk'e te, teˇ hpawˇ lo hpawˇ suh taˇ ve. G'a cawˬ viˇ law. Iˉ hk'e hpawˇ g'a cawˬ viˇ law ngaˬ teˇ. Iˉ hk'e hpawˇ, iˉ hk'e hpawˇ, iˉ hk'e te mehˆ. A lo cawˇ jaˇ. Cuˇ yiˍ g'a yehˇ la lehˬ. Dawˇ maˬ tawˇ hpehꞈ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve hk'a sha sha laˇ te maˇ g'a ve iˉ ve a kuˬ miˬ tsuhˇ jaˇ mehˍ. Iˉ ve a ve iˉ cuˉ awˬ cuˉ ve ce law. Nyi k'o te iˉ ve a iˉ awˬ ve ce law. Hiˉ awˬ ve yaˇ. Laˇ kaˉ lo maˇ ceuˬ. G'a daꞈ hpehꞈ. K'oˆ hui ceˇ mehˍ miˇ shawˍ doˉ kiˬ piˇ leh ngaˬ choˬ. Ngaˬ mehˍ ngaˬ biˬ leh k'oˆ ceˇ mehˍ chi ve. Teˇ lo, nyiˇ lo, shehˉ lo, awˇ lo, ngaˇ lo, hkawˇ lo ve law. Chaw iˉ maˇ jaˇ leh. K'oˆ hu ceˇ, k'oˆ ceˇ teˇ pehˍ Fresno kaꞈ leh, teˇ pehˍ yehˬ lo k'oˆ ceˇ. G'a zuhˆ mehˆ heˆ leh, ngaˬ teˇ g'a zuhˆ mehˆ heˆ. Chaw lawˇ ka iˉ g'a yuˬ sheˍ, a ka iˉ g'a daꞈ sheˍ. Ngaˬ awˬ maˬ htawˇ pa naˉ maˇ g'a, pa naˉ maˇ htawˇ le. Ok. A yiˍ g'a ve laˇ. Ngaˬ teˇ maˬ shu yuˬ ve le. Yuˬ ve le teꞈ caˇ leh piˇ. Yaꞈ te tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ca leh shehˍ hkiˇ leh hpu na la, G'uiˬsha laꞈ hk'aˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hehˉ haꞈ taˍ k'oˆ taˍ k'ai a leh leh ngaˬ hehˉ haꞈ yuˬ a ceh ceh leh yehˬ kaꞈ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ca leh awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehˉ va naꞈ ve sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh co leh mvuhˇ naw pa laꞈ k'awꞈ awˬ hk'aw lo chi a leh bon lawˬ ce yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. K'oˆ hui mehˍ, k'oˆ hui teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, taˍ ve, kawˆ ve,